Hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna, hakuna, hakuna usiloweza. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. oh, hakuna, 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 hakuna usiloweza. oh, Baba, hakuna, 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 hakuna usiloweza. eh, hakuna, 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 hakuna usiloweza. Wakuabudiwa milele yote. Uliwavusha wana Israeli bahari ya Shamu. Uliwavusha wana Israeli bahari ya Shamu. Hakuna, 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 hakuna usiloweza. oh, hakuna, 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 hakuna usiloweza. Baba, hakuna, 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 hakuna usiloweza. Yahweh, hakuna, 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 hakuna usiloweza. hakuna, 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 hakuna usiloweza. Hakuna usilo Hakuna usiloweza. Hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Yesu. Hakuna usiloweza. All right. Hey, hey, all right, all right, all right, all right, all right. Kigima kabisa iga, karibu sana imeanyomba. Hey. Niko hapa. Hey, sound check iko? Eh, mnanisikia? Hi. Sound check iko poa. Hakuna usilo getting in the house right from the direct. Niko hapa mtoto wa mama bana. Yesu, hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Hey, hakuna usiloweza Yesu. Hey, thank you very much. Thank you very much. I want to welcome you in the house. As usual, as always, kama kawa, kama kawaida, kama dawa, ni mtoto kwa mama kukurikuntu kurutu. Nimejaajaa hapa ndani, nimefika mzima mzima. Ninawakilisha na kuteza katika hali ya anga. Tunawakilisha na kuteza na kutesa na kuteswa. Haya Kiswahili ni mgumu. Usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Yesu, hakuna usiloweza. Weza. Yesu, hakuna usiloweza. Weza. Yesu. All right. Hey, hey. Bujakegima kabisa, bujakegima kabisa bana ba minto asimwa kibwateire chinse cha bana morogoba. Without any further ado, mimi nachukua without any further ado here with great pressure linking to me my friends to welcome you all in the house as usual, as kama kawa, kama kawaida, kama kama dawa. Nipo hapa nimejaja kufika. Nimefika hapa, nimetulia ndani ya nyumba kama mtoto wenyu hapa kukurikuntu. Na nataka kuwakaribisha nyote kubalika nikigima chisa cha wana mara kwa basi mukibwate chisa bune chiga. Nchuko cha wana mtoto swago ni chisogo sirioka. Mubuse kunya kwa obu akegema kende gionsi. Na balega nirigocha maiga nchwango gocha, nchwango gocha so maiga iga. Tokara mungana abira tatu turenga ito gwikira. Nyuma sabato chake ndiko ndo kwa basirikali barakwana nikigima. Kigima iga kabisa abantu barasugera ni maria masuge maria munguru nore naye nege sombi ya mono bontara kwana mungana abira tatu iga tutachikosoa ase murubire wono morogoba chinse chika chabono chara chinse isano chabono morogoba chitikani 25 ne 23 chitariki rero chire chitariki 24 mutinyi oyo onane omwaka nuwa omwaka bwere chibubere 21 nencho yoremega kigima ngosomete kurwa na moisa mantogoro ne chintogoro nigo ngorukumwa kukuri kuntu okonda wancho ndangeri kurutu no ng'ichire mega kigima ngotenga abana bamito sogo chaga iga tuchakire mu chadarasa ya masayemo onete sita kutikara magega. Nimeingia hapa na kujaja na kuweza kuwakilisha kama kawaida kama kawa tuone kama tunafikia wapi, tuone tunasukuma ili gurudumu tufikie mpaka tamati. Nchega atimbwa atikende Temba soigo chamaiga tigamba soigo chaga iga torene kitokore kwerene ngaito gwekere ebinto ebiga bono kegima chinse buna chabona morogoba nimutenga chinse chiga abande bono iga nari mwa abandu bachinse mu chama ng'umbu abande bono mogosoka korwa chigasi abande bono mokora chigasi mo especially abandu bachinse mu cha Gulf tiga munyasanya kubabwaterera kegima iga abandu baminto kotubasiomere tiga kotorochaine kotosiomera ya mase ya mwega tiatogokane tiatogokana gochenga asomonene kegima iga butambi nchega bono na tonyire make kegima kabisa nte kunya kwa kende gionsi bana. Ntonyete kegima maiga koye gwasoire maiga gote ng'a nore maiga kegima present. Eh, mwana ominto nakuomba chukua hiyo link, sambazia watu wawili watatu, waambie kwamba tumefika ndani, tunawakilisha, tunateza anga kama kawaida. Mimi Kukurikuntu nipo ndani, sija sija sijafanya nini, sijawacha sija kuingia ndani, nishafika, ila tunaongoza watu waweze kujaja, tukaweze kuanza kwa pamoja tuone tunafikia wapi katika kuelimisha jamii. Kwa maana kisha na maana naona kuna baadhi ushasoma umesoma mjadala ama topic yetu ya siku hii ya leo and I think kwamba umeweza tu kufanya nini, umeelewa nini hasa ambacho kinaendelea kule, lakini nitakuwa nafafanua topic baadaye, ila tunaomba uniruhusu nikaweza tu kuwafanya nini, kuwakaribisha hivi nyinyi nyote tuweze kuona kwamba tunafikia wapi. Kwa ambao mshafika ndani, mtu wangu, sina mimi nataka kuwakaribisha nyinyi nyote kabisa kabisa, mmeweza kuingia ndani. Itakuwa naomba na kuachilia linki tuingie hapa tupige mshene kidogo kabla ya kuingia kwenye mjadala wetu wa siku hii ya leo. Nakwambia kuna he, kuna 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 Kiswahili ni kigumu, kuna ponge la nini la mjadala ambao tumeweza kuwa nao hivi leo, so that's why nataka watu waweze kuingia hapa tuone tunajipigisha kwa njia, tunaweza kuzungumza kwa njia aina gani hii, tuone tunafikia wapi, tunapiga ngumzo hadi tamati. Mimi hapa ni mtoto wenyu kama Dennis Nyabuto, ukipenda kuita Kukurikuntu nitakuwa tuna shukuru sana. So I want to welcome you all in the house, mnapowakilisha rekodi zenyu hapa ndio nyumbani, hapa ndio nyumbani. Ingia tu, ingia tu na viatu, sema I'm present, I'm present. Naona hii link itakuwa naisha baadaye. Wacha kwanza niingie hapa tuanze live and direct, ila tu nataka hii kitu iishe, hii ya watu wako hapo kwa skrini wamalize, niombe. Hakuna usilo Hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu, hakuna usiloweza Yesu. All right, well, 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 well. Kigima kabisa iga. Wana soka kura monti riba kina tero mbia mono. Wana wacha tukaombe, wacha tukaombe tuanze live and direct katika siku hii ya leo. Mtakatifu uishiye mbinguni, pokea sifa zako, utukufu na mamlaka wakati huu. Tunatukuza jina lako, tunalimidi jina lako wakati huu Jehova. Wewe ni Mungu mtakatifu uishiye milele Bwana. Uhimidiwe milele, utukuke milele. Kwa maana siku zote utabakia kuwa Mwenyezi Mungu muumba nchi na mbingu. Wakati huu tunajinyenyekesha mbele zako Bwana, katushike mkono, katuweze kutuelimisha. Tunapoenda kuanza katika mjadala wa siku hii ya leo, tunaomba wana Kisii Hot TV wote ambao wanakutazama baadaye na ambao wanatazama sasa hivi, naombea hekima na maarifa kutoka kwako, naombea familia zao, naombea tu afya zao mtakatifu. Asante kwa maana kuanza pamoja na sisi hadi tamati. Tunashukuru jina lako na kuliinua jina lako, kwa maana wewe ni Mungu uishiye juu mbinguni. Walio nje ya Kenya, walio sehemu za Gulf, nawaombea neema na, na, neema, neema kutoka kwako Bwana. Washike mkono wanaopitia magumu kufanya kazi Bwana, kawaongeze nguvu wapiganie kwa kila jambo. Walio katika nje ya nchi pia wote nawakumbuka mtakatifu, walio nje ya walio ndani ya nchi na walio katika maeneo ya Kisii na Nyamira, wote nawaombea mtakatifu, washikilie mkono. Walio katika sehemu ya magharibi, mashariki na kusini na kaskazini, wote nawaombea mtakatifu. Tunapoenda kwanza, tushike mkono hadi tamati, na ni katika jina la Yesu tumeona kuamini. Amen and amen and amen and amen. I tell you guys, I tell you, I tell you, I'm here live on the direct. Mungu amekuwa mtakatifu ama inapiga nyasaye obeire obeire omonene kegima kabisa nenche natonyire makegima nte rikoba ritarambwata nyigotete kegima sanete bokuma bori ne sukuma gari sukuma wiki. Ntererete kegima iga ngoakera Nyasae ng'a mbuya mono. So I don't know you are just celebrating this moment where are you representing at this moment uh, uh, what are you what do, what, what do you have to this evening uh, ntete otebe ng'a high five kwani abantu bari batatu batebe ng'a karibu sana nyomba kegima abantu bari sukunyuma basoe nyomba okay watu watoke nje ya sukunyuma waingie ndani ya nyumba watu watoke nje ya sukunyuma waingie ndani ya nyumba I mean like this kama umeshafika pale tafadhali sema hi tujue kama umeshafika ndani ya nyumba nikisoma comment nijue kwamba uko ndani kama kabisa kama kawa kama dawa una medicine una eriogo kusema nagakia bana baminto wacha nisome okay nifanye hivi Acha ni acha nifungue mchadara and then korwa ororo nkore egento gekobwatia iga. Ndete gosoma omchadara alafu makore egento gekobwatia. Eh, chicomment nsome ng'ende ne link tosome iga iga twabusana ekegima iga totebane ekeene. Hapa niko na hapa niko na mwanadada ambaye msichana ah, amenipigia simu akaniambia kwamba kwanza ndiye amefika Kenya ah, mwezi uliopita. Mwanadada amekaa Saudia miaka mitatu kwa contract miaka miwili, lakini jinsi ambavyo aliweza kuelewana na, na, na boss wake akaona wacha tu aweze kuvumilia akaongeza mwaka mmoja, although ndiye akaweza kupata pesa licha kisha na maana eh, pesa zenye kuwa analipwa for the 2 years alikuwa anatumia husband, anamwambia sweetie, sweetie, sweetie haijakuwa rahisi sweetie, sweetie kufika hapa. Akamwambia sweetheart, lazima nikutumie eh, hizi pesa ufanye some development eh, na ufanye mambo mawili matatu, ujenge nyumba, uendelee kufungua biashara. I'm coming back sweetheart, I'm coming back. Sasa mwaka mmoja ambao ninataka kuongeza, hata kama siku ya contract, ninajitolea tu, liwe liwalo, kama ni kifo ni kifo. Nikipata pesa niweze kufanya hivi, niweze ku, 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 ni, za mwaka mmoja tufanyie biashara na kujikimu. Although kuna hizo ambao wamefungua, so nakuja zingine tuendelee tufungue biashara ikuwe kubwa, tukule tukua tukua tumekaa tufanye maendeleo kama familia. And then the lady akatuma pesa miaka miwili vizuri sana, akajisacrifice kabisa kegima. Sasa amefika Kenya, amefika pale kwa mzee. Mzee alikuwa amejenga kabisa, amefungua biashara tu, ukweli ashafungua. Wamekaa pale, ile pesa mwanamke amerejea nayo, amemwambia sweetie, uliniambia mimi nikafungua biashara sweetheart, mrembo wangu bana, biashara ndio huyu nimefungua. Hiyo pesa ulileta, leta tuongeze, tuongeze stock. Akampa, akaleta pesa kuongeza. So imefika sasa hii mwezi mmoja yenye imepita, wiki iliyo wiki hiyo iliyoisha, mwanaume alianza kubehave kitofauti hivi, kupokea simu ya mwanamke mwingine huyu mbele ya huyu mwanamke madharau. E, mwanamke akiuliza anaambiwa ukiona kama hutakaa utazijiondoa uende. Sasa mwanamke ndiye anauliza, hii miaka yote nimekaa Saudia, nateseka, napitia magumu, nimefanya development, you are telling me nifanye the way I want ama niende nikuachie? So what can I do eh? Akimwambia yeye basi niende na vitu zangu, anamwambia vitu zako eh? Kama ni za sasa hivi tuliongeza stock na wewe pepa za hizi zingine za development nyumba aweze akabeba. So she is asking what can I do? Ni nini jamani? Ama nivumilie eh? Ama nivumilie wanaume ni yule yule yule. What can I do? Because I want to be very happy because nimeserve for so long. Nimepitia magumu na machungu na matunda na maembe eh, pale Saudia, mara si joto, mara si baridi, mara si matusi, mara si njaa, mara si kazi mingi. What can I do now? She's in dilemma, and that's what the story of today. And I want to welcome you guys, all of you. Mwenzi pi tonya kigima nyumba ma tukuritenderi tukuritenderi. Eh, nikimpia live from the direct katika njia ya comment napata Victor anasema kwa oh yes the first here hallelujah amen hallelujah hallelujah Eminyaps nimeingia karibu sana mtu wangu Victor Onchiri amen from Thika na gure mapi aye tonya ma tonya rime mugaka Victor Onchiri tonyera ma tata kwani nkikero tonyera ma tonyera ma mwatebi bintu geteiga Victor Onchiri hakuna asiloliweza Yesu yes thank you very much anaitwa anaitwa nani Victor Onchiri, amen and amen and amen. Thank you very much. Live from Thika. Eh? Eh, right from Thika, salamu zangu zimfikie Kukurikuntu, nimepokea. Thank you very much. Thank you very much. Appreciate. Eh, mo, at Modesta Mauti, at Eminyaps, at Judy Ondenyo, Rogers Gichana. Eh, mobwate amaiga aya emase eyemo Victor Onchiko chinsemo chia Thika eh, moiga Salam Scrap egotebe nere eyio tambeke erinki gocha amaiga totonye ma totonye ma totonye ma totiringe ebinto totiringe ebinto kegima Totonye ma tokonye omonyaroka oyo iga, ere agokora development ocha goserigwa ng'a kwete goeti kobera nabo ogotwereria ebitingiro na ebisigino ogende seino. Bono aki nkora ngokora Saudia nchandeke ndosi oche gonseri mbororoki obo Nyasaye one oh tagombwa nkonye. Wah. Nabekire rinki iga abwo abanto tonyerama tokonye omonyaroka oyo. Eminyaps nimepokea ati Victor thank you very much kwa kupokea salamu oyo akorokwa ng'a Eminyaps Eminyaps mm. Ebinto ebi ata nyerichire maate iga ebinto ebi tokobitereri kegima iga twabitirimbokia iga twabiro twabirechere ensemo eria maate Twarora naki ebinto bikogenda gose bono gaki. So we are here just to help this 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 sister of ours ere osombokire. I don't know ng'a what advice oramotebie ase eng'encho ng'a for the 3 years asombokire agakora econtract ya 2 years akamenta omwaka oyomo Saudia egere abekite efamily arosie ebesa bache goekonya na omogaka iga but omogaka ochakire amadharau mara ni wanawake wengine omotebie ng'a nabo okong'anya If you don't feel to be here, you get up and you go. Eh, bono mosubati obori iga, gaki gaki, ngosoka ng'ende ne enyomba nagachira. Gaki nekere egento nakorire Nyasaye one eh, baba Modesta oikire iga. Modesta kwaberire egesunte, kwabeire buna omosudanisi. Tindeti omonto ambwekane. I'm the Sudanese here. Mbori rende manene. Mbori rende. Sudanese. I'm the only Sudanese. Yes, well, well, well. Good. Sitaki karibu sana, karibu sana. Ng'aki bwairire. Bwairete buya Modesta ngogete kwa rituko eri ria rero na gokire kegima kabisa. Asante, karibu sana. Ah, mbuya. Ng'ai rero kwaire abanto? Bono twasoire maiga kerigeso na narenge moino are konya gotere naki bakoroka egeteri, egeteri nare koiga bono Egeteri bono botuko ngokori egeteri bono botuko. Ekia mambia. Yaya, ensapa nare korosia inche narenge rero eduty koroseria korosia endagera ya bono mara kobasapa, bono nabeire aria ndoche ngosaba obosuku kere bagekarange. Eh, komorare nkoragera rende mokumi. Karibu sana. Ah, ni sawa. Ehe. Karakwane ng'a abanto abwo, karabae ng'a hai 15, bakwane toma gochaka etopic ya bono moro bono morogoba. Ah, nkobakwania abanto bonsi pi baria twarenge nabarabwo igoro nonya tindabwata amarieta, baba Mosobeti TV bono naroche sijui Basiomire ensemo ya Mpenda. Eh? Basiomire ensemo ya comment iga abwo nabo bare bagosiomereti kimo. Bare siku nyuma. Mpenda Amani, sijui Dantel, sijui Kevin, bonsi nabakwanirie amarogoba ya bono. Obabori ng'a bwairire mwensi mbuya mwarora rituko riaera naye boigo oria ore studio kukurukuntu. Erieta eri neriago rimocha. This is my, this, huyu ni jina wangu tafadhali. Huyu ni jina wangu. Okay. Yes. Ngokwana na omong'ina na karanja na karanja oye na abanto bonsi ba South Mugirango gochaka. Karatiga. Aye nomongirango ominto yani. Gocha karakwana abanto babogirango. Eh? Karakwana abanto babogirango mate. Tose gotukwa oye tose gotukwana ise tunyabigena. Tukwana abanto banyabigena otumate gotucha. Nyabigena onsi abwo Catholic bonsi nabakwanire bono aye. Eh, rende ngokwania omong'ina Mary Moraa na omogaka Mauti oino. Na omweri oino bonsi na sa na Nyeyemi, ne chikasini chionsi, nkobatebia barare buya. Ee, naro ayio bono. Okay, gose natebire ng'a thank you very much ase eng'encho nakororire naende nomoyo nogoka kabisa gaki. Thank you. Bwaterere igo tobose gosuka bwaterere igo eminyabusi nore iga iga eh, bwaterere igo neche tiga nsukunane korwa eminyabusi karibu sana. Na namororire. Eh, yakoretire omogirango onde naro agocha oyo. Ase eminyabusi naratukwania. Eh, eh, rikonde eri inche mwaereire bono mwatebire. Ee, nakoereire. Aro, otomegani mongigwete bori. Kurukutu, inki getakonyora? Test, testing Okorora mic. Sunday evening. Gaki mbuyande. Ai. Eh. Wacha nisalimie Kurungutu, Ondesta, osebe ndoche ng'e network emuchande tabu. Eh, akina Gertrude Nyamali, J Kings Right, alafu Victor, akina Chifano, yaani watu wengi, hata sijui waliendanga wapi. Ya, nimewamisi sana. Akina Kevin, tiango bayerere bayerere bose bwango bwango. Toswasa omchadara. Basiomerire iga abana baminto. Eh, ayo mogirango oria osabe Grace. Mogirango ominto. Eh, Eh, wakini mushikira. Eh, eke eke network mushikira bono igo nki kwamini gose nyasawa. Kwandama. Eh, nki cabinet gose. Ayo osabe Grace takono somera osabe cabinet. Network mushikira. Okay. Gamba riga nigo chamega iga. Mbe muna soko kwana ni abantu bari batatu. So back to the normal routine, back to the topic ya yomogirango. Irana gocha omogirango mino narega korukunga nere Modesta, nenche nomogirango sito maate. Okay, na gokire kora omonto ogochaki maate, eh, ang'e nari osiri maate. Na gokire buya sana omweri. Eh, tatusoe ensemo eyende eminyapsi, inche manye seino, tene gochaka koba ebibusi gochia ororo lakini tari rero. Ena Genda rasoe Haki, ensemo. aye kurukutu, Oh, kurukutu. mechero obositari. Koruga abwe studio iga abwe studio bakasita obuge tusire ama, ama, amagoro iga abuge ko omunsa abumenyingwa amagoro abere Bare kende nyakobeka appointment ororo nyagokora nyagokwana. Eh, Nang'aki ngende nyagokwana ng'a ninchende nokiotea ngende nyagokwana gari ninchende yaye togeta gukwana kero Gaturaira n'ensemo eyende atwarie togatorochi yeah mambi ne rituko Aye, kara karatigango mugirango Eh, koraiga etopic ende tochake gochangira ng'a yogochi nande okay ndege tokoriga omogirango live and direct tuchake topic eri ya rero kwabwatire topic buna yarenge kwenda biko narakwanera amang'ana abere kwanyebwatire Hello. Eh? Topic nanye iwe. Okay, bono tiga nkwarigani gocha nkweri ribaga eri rikondo nakwiraneria ase ore madam eh, nabo gotokwana amang'ana abere atato karibu sana Ah, no. Ah, kuna kisungumkuti. Omusubati akagenda gokora egasi gwateba. Ee bono Ochire okorire egasi. ee Amaete ng'a omogaka ngusia atigete. ee kegima kabisa Ekero atigete omogaka ngusia amaete agokora egasi, atome chibesa, chikore amagenderero. Omogaka oimokeire juu na chini okorire ebinto biaye, omoiseke orende oiranire, mbwoye are. Omosacha omorukire, oretire oyonde. Bono ekero areta omo inche bono nkoboria ande omosacha oyio onye kagategererete, ekero akoreta omokungu onde, bono oyo akoba moiseke omwabo bono barare egetanda ekemooo buna moiseke na momura omwabo gose moiseke na moiseke omwabo na momura omwabo. Tekonyarekana. Ase omoiseke oyo nabwate eripoti buna are gotuma chibesa gocha ase omosacha oyo. Einformation yonsi nabwate. Oyo omosacha oyo oikeire omororire omochinga, obviously igo nabo amogochia ng'a nomonto omoriri. Aimoke aende asoere omogaka oria amoiranerie chibesa chiaye, agende agore oboremo, aagache, amenye. That is the only solution, hakuna kitu ingine. Ni amrudishie pesa yake aende anunue shamba ajenge. Ah, wachane na yeye. Bono Yeah, egento akobori wachane naye. Hiyo ni enyomba oga madharau ya hii. Hiyo ni madharau ya hii class. Wah. Aye Modesta. Eh. Gose omosubati nere otomete chibesa akamotebia ng'a sweetheart, kanya kwagacha kanya kobeka ninche ng'iche. So naki naende ochia komosoera because naye gwatomete chibesa. Ekero natomete chibesa, we agreed on something. Ehe. Tokaagiri na omogaka, tokaigwana. Yes. Ekero nkorunga nkogenda gose Qatar gose Saudi, igo omanyete ng'a oyo nomogaka one, na omosacha amaete oyo moka, mokane. Bono ekero namotomera chibesa, okoreire ebinto akoreire, nari bono ekero arorire ebesa yasoire omobuko obombire, obeire ecabbage, nari bono akondora esukuma ndatebe erire chinkonde gose ng'aki. Hapana, hii haiwezekani. Ingine unajua When this lady was working, this guy hakuwahi mwambia look it is like this abc inche tingotageti tagontomera chibesa beka chibesa chiago ochie gokora ebinto biago you are not my wife alingoja amtumie pesa amemtumia you know she's coming back hajamwambia anything mtu afike nyumbani umwambie sasa nimechoka na wewe hey, Jesus hata sufuria nitakuwekelea ah ah hiyo hapana never hiyo ni aende amseme wasikilizane amrudishie pesa yake aende anunue sha hakuna mambo na kuolewa tena aende anunue shamba yake kama ako na watoto wake akae wasome nothing else Okay. Bwaterere igo bono baba. Bwaterere igo mama G for general Dennis kwamuka ninkorochi baba tosikogenda bwaterere igo. Yes. Mama G for general mama the mama. Yes. Mbasamba ne ebiburugo ebiburugo kuruga aye we eh, eh, Dennis kwambuka nasaba okore iga esimi yago noche iga bwase eriogi rigo okeye volume okeye rionsi pi nabo ogotoigwa aye keye pi egere erusi ekosound ng'okore microphone enyore ng'ere well and good ketogenti mama G for general mama the mama yanasoma chikomenti Yes. Yanasoma yes osebe How Grace are you? I'm fine Okay. Wairire buya bonsi pi more studio. eh bwairire buya Na bari bare comment section by high five. high five Yes. So for me, today ntegete koba 50-50. Onde tayo kwegererwa iga gose onde tayo kobekerwa magoso. kai Ah, togochaka according to the Bible, ebwe goteba omosacha arige omotu mokungu ache gokunga. kai But Bwana wa- bono yabeire no mokungu arige omosacha ache gokunga. okay Ladies are not complaining about that. Awakatai, yes, they can go. Wanaweza kuja Gulf wafanye, sababu hata mwanaume mwenyewe anaweza kuja Gulf afanye kazi na yeye apate apee bibi yake. Yes. But the question is, who are you sending this man to, money to? Eh? Is this your husband ama ni come we stay man? Huyu ni mwanaume mwenye mlikuja come we stay ama ni bwana yako mwenye alikuoa kihalali? Sababu kama alikuoa kihalali, mko na makaratasi yenye hata hata mkiachana saa hii kunaweza enda huko kotini muonyeshane kila kitu, hiyo yenye alienda akanunua, kama ni shamba urudishiwe shamba yako. But sasa kama ni nini, kama ni eti ulienda ukafanya nini ukatoroka kwenu kutoka kwa dirisha usiku ukaenda ukaishi na, na mzee ukamzalia ukadhani amekuoa, hiyo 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 sahau kabisa. Nanielewa? So kitu ingine mwanaume mwanamke, yani uko Gulf unatumia mzee mzee pesa anaenda kununua shimo ya mwanamke mwingine eh? Mtu mwenye uamini unamtumia pesa. Ah, sons of Pharaoh they can use you and dump you. Yes, mtu anakutumia na anakuacha ana, ana, anaona tu umemtoa umaskini. So girls, mwenye huyo mwenye amekuliwa take it easy. Kama uko na papers zenye ulikuwa unatuma pesa ni sawa, unaweza unaweza ongea na watu uende wamuongeleshe, but huyo jamaa amefanya vibaya. By the way, watu wa Gulf wanasuffer, unaona wengine wanauliwa wanarudi Kenya na nini na masanduku. Mtu anasugua anasugua sijui choo anasugua sijui nini, yani watu wanateswa, they don't sleep. Alafu mtu ako hapo eti wewe unatumiwa pesa unakula. Hiyo ni laana by the way, you might die. Ah, kitu ingine mwana huyo mwanamke sasa arelax, avumilie tu avumilie. Alafu huyo mwanaume at least aki ajue watu wanateseka, akiangalia hata kwa TV aone venye watu wanafanya, na aisifanyie huyo mwanamke hivyo, hawezi. Wanawake please, style up, amka, weka pesa zako, ukirudi Kenya fanya maendeleo yako na usitoke hapa Gulf eti unaendelea kujenga kwa kina mzee. Yes, ni boma yako but mzee alete 50 na wewe ulete 50 ndio mjenge. Yes, wacha mtu asikae kama mwanamke anakaa kwa nyumba hivyo. Kwa nini anakaa kama mwanamke na yeye si mwanamke? You are supposed to mtoe 50-50 basi mjenge. Wacha kujisema oh, nataka kujenga. Na, ile siku these sons of Pharaoh watakuamulia hakuna chenye utafanya because nothing shows that you are his wife. Yes. Wewe ni atasema huyu ni girlfriend na ataleta mwanamke mwenye amesoma sababu anaona wewe hujasoma sababu unampea pesa yote. Chitafutie chinunulie kitu yako, grow yourself first. Wacha kujifanya eti uende kuitwa how nini wife material. Wife material ng'oa. Hakuna mtu atakuita wife material. They will feel good at that time. Yes, watafeel good but hapo nje msee analinga, anaweka mikono kwa mfuko sasa yeye hataki kustruggle. Eh? Imagine unamtafutia umemjengea nyumba na usiku utampelekea miguu juu. Yeah? Sasa mwanaume ni nani na mwanamke ni nani kwa hiyo nyumba? Ni wewe mwenye unachenga kila kitu ama? So mwanaume ni mtu wa kutafuta. Kama umechaliwa kuna mwanamke mwenye anafanya kazi, you people mnakuja pamoja muna hang muna gang up mnachiendelesha. Si eti unakaa eti ni utumiwe pesa nyumbani ufanye maendeleo. Maendeleo ya nini? And by the way, why did you allow your wife to go to Gulf countries? Kwa nini wewe hukuenda? So wanawake waache kujifanya eti uende kuitwa wife material. Mwambie kama hiyo ndio itafanya niitwe wife material, wacha ikae. Yes, wacha ikae so that ndio nikikuchengea nyumba usinifukuze. So wanawake wenye wako Gulf, style up, grow yourself first, jieke kitu yako. Si eti jieke kitu yako. Eh? Nunua hata kama ni kaploti ka 150,000. Hiyo unasema hii ni yangu. Ndio hata ukichenga hiyo nyumba ya matope hata hiyo huko kwa kina mzee, kwanza kwa nini unachenga nyumba? Unachenga nyumba kama nani kwa hiyo boma? Eh? Eh? Unachenga nyumba kama nani? Ha, wacha kujenga nyumba kwa kina mzee. Mzee ni mtu mwenye anakupea pesa, mna grow pamoja, yaani mnaleta mnaleta analeta 50 eh, Kama hana unaleta 50 analeta 50, mna grow. Eti wewe eh, baby ye- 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 nini timba msingi ehe, ninakutumia pesa ya kutimba msingi na kutumia pesa ya kue, pa, ya kupatia ma, mafundi na kutumia pesa ya mabati. Hey, chagochi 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 una yani sweetheart grow yourself eh? do something for yourself so that ukienda nyumbani hata wewe unakuwa mwanamke si eti ndani unaenda kukomba chimioro gokori no uenda sasa ukitoka huko gari kuenda una wewe sasa uweke biashara yako mzee na yeye sasa upate amefanya vitu zake maendeleo I, I, I believe huyo mzee akai hivyo Mama G for General. Eh? Mama G for General. Mama ni mama. Mama ni mama. Mama ni mama unanipata? Obe eh. Chachi cha bagora. Lotire miss. Modesta. Eh, Nganaye buna watu kurwa na buna mama G for General agokwana. nyinya iwete nanu. lama karasi Ng'ategerera kabisa. nyumeri Mama Mama G for General. kita nateia tiasa nateia Wa. Aya mugira ngo okay. Mondo minto. Mama koro. Mimi wetinje bindokwana musima. Aya unmute mic tegerera. Njogote ibon, kiro mino. Aya mama G for General ngairani kwana guchi. Okay. Ai visit net. Kwani aya kinyaps. Kai Jesus. Mi hata sisikii chenye unasema. Eh. Wataka niongee Kiswahili. Bwana kegusi wate kega kabisa. Kwani kuna nini? Totoro kensa twate bintu. Ose tunabagira ngo kwa screen ga. Sakreva ni kite modesta ne. Tingi wet bindokwana. Tegerera ngo tebi. Tete nkwane kumakuigwa. Karibu sana Vaniki. So nyuma ne bikoroto. Eh mama Nategera irerende. Okay. Njia ya comment eh, Eminyaps eh, network gaki imekataa pi refresh your sim. Vaniki Nyaboke nimefika karibu sana. Elena Nyangaresu niko ndani karibu sana. Isabella Kwamboka atoe wapi na maraya wamekula eh? Isabella Kwamboka never try to step out. Pop Media anasema kwamba hello guys, karibu sana mtu wangu, karibu sana Pop Media. Uh, naona pale Winnie Ombaire anasema kwamba na, naikire igaiga hello guys, karibu sana. Osebe Grace network mushikra eh ukodira nego chago sengo sinyunte biboko. So let me take this opportunity Mama Chief for General. Are you getting me? Okay. Wansa kwa yende lete Vani Kinyaboke. Aya Vani Kinyaboke mambo. Poa sana. Aha, iko vipi? Na kitu kudia kwenu mwana minto. Nitkombu yali Eh. Karibu sana kara kwana abantu ba minto eh, no turega tura tura tusogeri masoge maria atuma kusa mwe topic karibu sana. Asante. Eh. Ngowa kwani mwensi tu mwenye mko katika TV yetu. Welcome. Yes. Tuanzire. Thank you very much. Aya Victor, Aki mimi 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 network yangu mushikila. eh, nataka ufanye hivi eh, Veni Kinyaboke before ntoko igwete nekegima eh, Victor nasoma comment chako nkwera nande gocha nande Victor Ndio twakorega Veni Kinyaboke kararwa maoni yago ntrasa ase esemo ya comment eh aina kiuratebe Maoni yake. musubati onaregega Embu nyangu. obere Saudia emiaka eh, eh, emiaka etato agakora contract emiaka ebere akamenta omwaka oyomo Eh, rende anyore ebesa iseine bati gwekonyera na omogaka 2 years Akarosia ebesa agatumera omogaka agati omogaka gaki agacha. Omogaka akagacha akaja Mm. kora development iga aria nka. Agoteba bono omogaka gwakorire egasi engiya naende namente omwaka oyomo ndosie ebesa ng'ite ebiashara bikwa igoro tomente estock togenderere efamiri toragere moisaransa tobe buna abande. Mosubati age sacrifice akamenta econtract erinde akarika amanyinga rito eh I- a- aliandika Mm. damu kwa matawi Ese get direct translation so uh, imefikia sasa mwa- m- msichana amerudi last month Kenya amekaa na mzee sasa kuanzia hivi karibuni mzee alianza kumwonyesha madharau mara msimtia bakuti mara eh, sijui eh, mariomana mosubati gakobora motebi ng'a aye Koe koigwete tikobera nainche, choki maro, genda seino, gose genda ase okwana gochia. Kwansa tari lasima obere bwone. Bono ki mosubati akoboria gaki nakore investment, yaani naberire wa moino Saudia nasumbokire, na neyagiri, neitirwe, bono nomwakati go naki ngokora? Ng'ende motigere chibesa echi, ng'ende motigere gose naki agokora, naki akoboria gose maoni, afanye nini? Karibu sana. Ku, kuntu Oh. unajua nini asenseye hakuna kitu yenye inakaanga perfect hata kama umetengeneza kiaje na hakuna venye unaweza niambia eti sasa as in nilitengeneza vitu kwa hizo ingawa uomochioyu bono nikae hapo nikiwa na stress no na nikikufa ya najua nimepitia magumu kutoka huku Saudi yote nimefanya kila kitu but hakuna venye naweza kaa hapo niki, nikiumia si eti ni uongo kama ni hizo vitu wacha tu nimwachie na Mungu atalipiza kisasi mimi siwezi nikakaa kivyangu mimi siwezi yeah mimi siwezi unajua kuna kila familia hakuna venye unaweza nia, unaweza niambia eti tunaweza kaa na, na tuse, tuseme like niko na bwanangu tuko kwa nyumba hatuelewani yani ni kupishana kila kila siku kiaje sasa ni nini inaitwa familia familia ni kitu yenye inakuja pamoja asini mnaongea kitu mnaelewana lakini kama unaongelesha mtu azini anakuambia like sasa eti kama ujisikii kukaa na mimi kwenda by the way huwezi jua mahali Mungu atakubariki kutoka unabarikiwa kutoka mahali popote so na, mwenye anataka advice mimi siwezi nikaku advice ukae mahali penye hauna ya nini hauna amani si eti sasa pesa si utatafuta ni nini ilikupeleka Saudi si utarudi tena tena uende uingie kwa nyumba mzuri ama u, u, uende hata Nairobi unaweza unaweza sema like wacha niende Nairobi nitafute kazi ya nyumba uende huku upate Mungu akikubariki na kazi kubwa na ufanye kazi utengeneze vitu zingine mtu saa mtoto na anakufa mtu hutengeneza vitu na na- zinaisha lakini si yako tu so hiyo ni life pia but kama aliamua kumfanyia hivyo nayo ni sawa na Mungu aku, yani ni, ve- na venye tunapitia magumu huko alafu na ai mi nakuua Aye, but Feniki, eh, let me tell you my dear. mm, Huyo msichana alianza kufanya makosa from the word go. Awacha ati accept yeye ni mjinga. Yes. Yeye ni mjinga sana kwa kuamini sons of Pharaoh eti ni husband akamtumia pesa. Ajue yeye ni mjinga. Atupembelezi hapa hapa tunaanika yote. Yeye ni mjinga kitu ya kwanza. mama mama Sasa kama nani imefika hapo mwisho, wacha akanyage kubwa kubwa, arudi tena. But though sons of Pharaoh, hata hiyo si nyumba, hata hivyo kama mama alijenga nani nyumba akafanya maendeleo yoyote, he will see fire because huyo kilio cha huyo mwanamke, mateso alipitia yatamwandama, atakuja ku- ku- kabisa kupegi huyu sasa mwanamke mwenye umesema ukweli amemfanyia hivyo. Unaona, atoke tu polepole A- u- u- na uzuri aende ajiangalie kama ame, amepata ugonjwa. Unajua kitu mbaya ni ugonjwa, kwanza sana sana ukimwi, huwezi safiri. Hauwezi safiri ukiwa na HIV. Lakini wacha tu Huwezi safiri. tumwombee na, Yes. na Mungu Ajiangalie. atamsaidia. Imagine, let's talk about this. Imagine anaendelea kukaa kwa hiyo nyumba, si ndio? Bado atapata maugonjwa, atapata depression, atakuwa ataanza kujichukia. Unajua ukipata depression utaanza kujichukia. Yaani atapata magonjwa, hata pressure inaweza rudi, vitu mingi. Wacha tu atoke kidogo, awapee amani. Yaani atoke tu asingoje afukuzwe, mwambie unajua ashafukuzwa hivyo. Mwanaume akianza kukukataa, Afukusaye ambiwi toka Yes. vitendo. Ajue tu amefukuzwa, atoke tu polepole, aende ajiangalie kwanza HIV, atoke aende HIV straight. Yes, apimwe, akipatikana ako sawa, aanze vizuri, I start all over again. Yes. Akipata kumgonjwa, But akipata amegonjeka, akipata magonjeka sasa anaweza tafuta pesa kidogo, hata 5,000, hata anaweza kuja hapa tumchangie, apate 5,000 aanze kukatakata sukuma. Yeah, sasa tutamsaidia. How can we help this lady akipata amegonjeka? The Akuja only tumchangie thing, 200 200, aende afungue kibanda ya mboga. the only thing Mama G for general. Mwanamke ni atoke tu hapo aende kwao, hawajamfukuza na sidhani kama huyu mwanamke alikuwa anatumia mwanaume pesa yote. Kwa nini? Si ndio nampenda? Love, love one thing gaki. Husband, sweetheart, Love. my everything. Eh? Love, Sweet, love. Hakuna siku hizi hakuna kitu kama mapenzi. Hakuna, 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 Love, hakuna. love. Wewe kama Nothing like hujaipenda love. Hakuna. That Love. one I can even swear. Hakuna kitu. Hakuna kitu kama mapenzi. Aya, Victor Onchiri, ngayogochi. Unihame kiasi, mbona? Hakuna kitu kama mapenzi kwa hii dunia. So kama alimtumia yote, kama unajua kuna wanawake wenye wako open. Okay. Unaona? She's Ona, onye umutumirite chionsi nabwate chinguru aimoke agenda akore egasi arigie egasi eng'aga akore. Si ndio? Kama ako Aende na kiki atafute kazi. kurutwa na koteba But ng'ana ki konya karwarete ng'a kitoko makonya depression te Orwaire moite ki na ukimwi teba gose yaye na bono? bagochaka iga e ukimwi omosacha omwambokeire ukimwi ase omosacha konya nkonyunta are ebinto ebi bono obikorire omotao bono omotebi tingotagete. Aye baba. Yaani tiga narabori. This guy amenionyesha madharau. Yes. Yet Oh, I'm egente sleeping. getang'ani, egente getang'ani amekuleta kutoka nini? Amekutoa kutoka airport, amefika nyumbani, amekagua mizigo, amekagua mizigo mwezi moja, amekagua mizigo mwezi mbili. Sasa ameona wewe you are nothing, ameanza kukufanyia hivyo tena ndio urudi. Unajua kuna watu wengine wako hivyo, anakufanyia hivyo ndio urudi gari tena. Yaani Uende uendelee ile kumtafutia. Yes. Tuseme ni kufunikia, alikuwa anafunikia ndio huyu mwanamke aone bado kuna mapenzi. Si ndio? Arudi. Baadaye sasa anaanza kumuonyesha Amecheki madharau. mzigo. Ndio nilisema kama aende ajichunguze sana. Kama Huyu ni kama ana ugonjwa arudi Gulf. Kama ako na Huyu ni ugonjwa tujue mtoto venye hapo. tutamshughulikia na mia elfu elfu moja aenda aanze kuuza nyanya. Huyo Yes. ni atoke Ndiye hapo aende asikufe mpaka cha- VCT ndiye already. asikufe na depression. Sahi kitu anaweza But, fanya but ni aende guys, VCT but kwanza. guys, kurakira, you know what? Kuna kitu yenye inaweza kuja usijue eti sasa tuseme like sasa tuseme like ako na ugonjwa. Hatuwezi check azini ako na ugonjwa. Z. Yes. Unajua huwezi jua mahali unaenda. Na nowadays ukimwi unajua inapona. Na napigia simu. Ilipona Sisi na unajua dawa gani? Phoenix, Phoenix hujatuelewa. Mimi nilikuwa nime okay, mimi nakuanga mtu wa kuongea na kucheka hivyo, wenye wananielewa wananielewa. Mimi nilikuwa Yeah, yeah, yeah. nasema Kama amepimwa aende apimwe kwanza, kama ako vizuri akuje Gulf aanze vizuri tena. Unaona, 2 years is just a money, ni masiku Yeah, tu, that, si miaka that's 20, that's lakini kama ako that's why positive that's na kama ako positive na alikuwa ametuma pesa zote, we can do something for her as a family because ni one of the girls from Gulf, aanze biashara ya kumsaidia. Unanielewa? Sijacheka but mimi, but kuongea wacha kwangu kuna kuanga nikwambie hivyo. But wacha nikwambie, nowadays ukimwi inapona, na ukiamini Mungu kabisa kabisa, ukimwi inapona Well, sure. stop encouraging guys bana. Stop encouraging guys. Stop encouraging them ati ukimwi inapona. Watu Ukimwi waende kwa iponi. nyanya huko nje wapate hiyo ukimwi sababu they can Mi believe when sijaambia, lakini umesikia kitu nimesema? Stop being encouraged. Nimesema if you believe in God, eh? Na You can't unajua go ya kwamba kusaidia kabisa upate hiyo kabisa ukimwi alafu hii useme kitu let me believe in God. Let me take a break. No, not that. Si eti uteki sijui plaque sijui nini nini. Kuna vitu zingine zinakujanga hata huwezi jua zinatoka wapi. Msitoke nje ya mjadala, msitoke nje ya mjadala. Wacha tupatie huyu dada yetu mwasha nini advice venye atatoka. Sasa Kwanza mimi advice yangu before nitoke ni ile akanyage kubwa kubwa, asijiletee magonjwa kama pressure, ugonjwa wa sukari na depression isimuue hapo kwa hiyo nyumba, sababu mwanaume akianza kukuonyesha madharau anakunyanga. Unajua mwanaume ukitaka kupunish mwanamke unatoa attention kwake kabisa. Sasa hiyo ni kumchapa yenye umemchapa ile ngumu kabisa, yaani umemtandika. Ukitaka kuchapa mwanamke, wewe wacha kugusa mkono yako kwake, munyang'anye depression. Na huyo mwanadada kama amenyang'anywa nini, yani attention, kama huyo mwanadada amenyang'anywa, bwana yake amemnyang'anya attention, bas atoke kwa hiyo boma, aanze vizuri tena. What? Yela, yakonyogerera. Karua. Mwana wa Phoenix. Na, ka, Kare kumugerera nande. na kama huyo mama bado ako Gulf, aongeze contract miaka 2 tena. Yes. Lakini Ako lakini hiyo ni ujinga. Yaani you believe somebody mpaka unamtumia pesa iti chenga nyumba. Eti ufanye Mapenzi, kitu unajua fulani. unajua Stupidity. ukilambishwa mate venye hiyo kitu inakuwaka mpaka unasahau, Ni unajisahau ni wewe hivyo mwenyewe. na unaweza pata huyu msichana hata kwa haituma hata shilingi moja. Si ndio? Sometimes Yeye think anataka tu twice. kujiendelesha kuonyesha mwanaume I'm a wife material. Don't show your any man. See sons of Pharaoh they can change anytime. Wacha kuonyesha mtu eti you can make a good wife. Wacha atue wewe ni mang'aa. Yes. Kwanza Atue wewe si ni eti mang'aa. hivyo. Hakuna mahali nilisikia eti mwanamke akienda kuolewa anaenda kuoleka, yani anaenda kujenga nyumba ndiye anaoleka. Si mwanamke anaenda anapata chenye akiko ndiye anaanza kuongeza tu, si eti Yaani kujenga nyumba unatoa mtu kwenda juu. umaskini yenye hata yeye mwenyewe atajitoa. Ha, goodness mercy. Ay. Holy Ghost fire. Fire, burn that man. Sijasema kwa Fire, ubaya, burn that but man when must you do something ama ukifanya kitu yoyote, think twice my friend. Mambo zenye tunapitia huku Gulf, yani saa hii sijalala, unasikia watoto wako hapa wakisema mama goli Inter, mama Inter, mama Inter. Uko hapa tu unatuma pesa Kenya, as in unatumia mtu mwenye ako Kenya analala na kila mtu, anaenda anahanya na kila mtu. No, imagine unamtumia pesa, anaenda ananunua hiyo shimo, anagonga, alafu anakuja hapa kwa screen na kuambia baby, you know I love you. You know we will do this. You know baby sijui koso koso. No. No, that must not happen. That should not happen. No, tumekataa hiyo. Eti mtu anakuja anakusweet talk. Aye. Hiyo iachwe kabisa. Tisiutumeki bwogo wenere. Moroche. Okay. Bono ntagete asante sana Mama G Modeste Baroche. Tena chi comment ibere sato gaiga JK goteba Z ni kusema nini? Geturutinye mali comments na wenye wako studio Victor Nchiri good night all imepidi ni hame kiasi. Elda Nyangaresi araga sinikunya goseka gari. Bono mondo sere kurunga Musobeti TV akwapa ndani. Musobeti TV karasugira abantu musoge maria. So kwana chipointi ibere isato, oigwe ng'a abanto Oichoire ane momonguru nana kwanyora egesio kobua obokungu bonsi na Yeso omwana bw'enda yaye nane egesio. Eh, eh, mosobeti tibi okoroku? Yes, mosobeti. Yare nabago nabagonkonya oyio tokoma tokomana chae tokomanyire omanyete gavana nebwate mosobeti ebwate abanto abange. Obe. Aye kwana bono, mosobeti rende Mono aye tiga. kwana mono buna ogocha gwatogonya kera kwagechigwe. Kwana mono kabisa tokoigwa. Tindaragera. Tamerera, beka esimi eye loud speaker. Ndaragera igo timbwati nguru chi'ogokwana. Sai ni saa ngapi? Saa sita na robo. Otararagera. Otagotiga. Okorira nchi botuko ya. Eh. Mbuya bono more. Ui. Mbuya kweli. Naki mogoteba Mama G, Hey, how are you? I'm good. Oh. Jana uliniacha nikiwa nimehang. Kwa nini? Sasa sikuwa nakuona. Hakuna siku tutakuona. Mutaniona very soon by the way. Mutaniona Tutakuona very soon. Unajua my in-laws they are watching this kipindi so they should not hear me or they should not see me. Ah, Aya, tukuone. Okay. Anyway, habari ya studio bro Dennis. Niko sawa mtu wangu, karibu sana. Umeamua kuzimia Mondesta taa. Mondesta nilimwambia nilimwambia Bana. Oh, excuse, kuna mtoi hapa, niko already in bed. Kuna mtoto hapa anataka alale na light si kwa macho yangu, ni hizo mingi mingi, hapana. Okay. Anyway, nafikiri mko wazima na mmeshinda vyema nyote. Ah, Mungu ni mkubwa. Mimi hata ndo nafika kwa nyumba. So nimesema nipitie tu studio nione ni nani na nani yuko pale, ndio angalau niwasalimie tu hivyo. Sijashikanisha mada, lakini salamu kwa wingi. Nimbwate omonto koigwa muchadara monde monde. Yeah. Ntabureterie omo emadara niki bakoroka egeswahili emadara gose tiga njengo mote. Tiga ngwane. Yes. Njengo kwana mono. Tiga. Okay. Masabet. Yes. Omoswati nare konyokoreka Saudi Arabia. Yes, Saudi Arabia. Musubati buna konya gokora ebwene bwa egasi eye iga konya nabwate omosacha oye ekero arwete Kenya natigete omosacha oye akamata is babe sweetie sweetie abujubuju nagotige nagotigire iga agatiga ng'ende ndigi ng'iche toegendereri kwarorire mosubati agaiga Saudia agakora oroche tu konte chi kwende agakora egasi agotomera omosacha oye chibesa erinde eria akore ki? Akore emiradi omanyete ekero okwanyoria wife material buna eywo mbora nabo akogotomera kera egento you know Saudi Arabia tori kogacha besa nyomba bari bamenyete ororo they can testify that tori ogotoma chionsi mosubati bono bakonya gotoma chibesa chionsi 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 bono yaikere mosubati ochire nka omosacha ori oberire gose nomotienyi omosacha ori ase komworokia amatharau kwarorire according buna inche na understand egento ekio oanse komworokia amatharau bono omosubati oyo agoteba ng'aki agokora naki agokonyeka onde amente korwa abwo onye natigire amang'ana ande maega ng'aki agokonyeka naki mokomokonya omosacha oyo omwangire bono tamotageti. Nabere buna kwayabigire. After swallowing all the money, after swallowing, after making your omosacha ori chibesa moiseke oria asiningie echo after arosirie omochie bono ororekana akoroka buna omosacha bono ororire moiseke oyo iga buna echo ya amagoma mokonye ngebirengererio ataraekorera kende gionsi moiseke oyo iga nategererete na agendete kobwatia egepindi eke ana ana kwa ana yes. We, iko shida hapo. There's a lot of problem hapo, inahitaji Mungu, maombi and everything. We, we, we. Lazima hapo there is always a root to something. There is always a root. Si eti ni pesa tu amepata akaanza kukula hivi. If we go back na tuangalie vizuri, there must be something. So for me, wacha nifikirie. Wacha nikae backstage nikuje na majibu vizuri, nifikirie what to tell this lady. Sasa Mama G, wacha nifikirie on both sides. Unajua mimi lazima ni toss coin both sides, kwa kichwa na kwa tail huko nyuma. Let me think of the best answer ambao unaweza sema sahii. Wacha ni load hiyo nini, naweza nipigia tu story hapa Modesta. Ah, Meanwhile, mi sina asante. maneno. Let me google, ni google majibu vizuri. I'm just wondering this lady. Na mbona No, huja subscribe kwanza? Hmm? Mbona huja subscribe Aje. Masovet Nimekuwa TV hapo. na Mama G? Nita subscribe jana, simu yangu ilizima, leo nitafanya hivyo. Sijali. Yeah. Tumebaki wawili kwa So, studio. mi naonea huyu mwanamke huruma. Kuna zile vitu zupitianga machungu. Yani, this lady worked so hard believing the husband akamtumia pesa. I hope wako na watoto. This But guy lakini Hata kama let me uko na ask you, watoto, mwanaume akikukataa amekukataa sweetheart. Sasa amekukataa. ni I know, nini I know, I shida know, I hapa know. eh? Mama, Mwanaume Mama G, akipendua nini mgongo kutoka kwa mwanamke ni hivyo. I know. I've been through that and I know how it feels. Huh? So watoto Unaona watoto ni si kama kitu kwa watoto si wenye watafanya mtu umeangukiwa, achange. yani unaona ni kama umeangukiwa na dunia, but the lady akiona hakuna vile atasaidika, just walk out, go and work. Hiyo but miaka 2 you, God you will bless Modeste you and Mama more than G, hiyo yenye Simpe I'm ametengeneza. 100% sure that you are not in Kenya, right? kwanza zungumze. I'm in Nairobi, my dear. You're in Nairobi. Yeah. But all in all, when you do something, before you engage yourself with such a kind of things, there's so many things that you have to consider. Number one, what are the end result of this thing? I mean, as in, what if now, what will be the possible outcomes? Yes, ni mtu wako. But again, what happens if haitaenda vile nilikuwa nataka ama vile tulikuwa tunatarajia? Those are the questions that we should ask ourselves. What will happen? Hata ingekuwa tu hivi, uko na watu wenu pale nyumbani, your brother ako pale, your sister, your mothers and your parents. Please, ukituma hapa 50, tuma 30 huko kwenu, hiyo itakuwa sawa, lakini usitume hiyo 100 yote ama hiyo 80 yote kwa mtu mmoja, hujajua unless, but hakuna hiyo unless. Siku hizi ni vigumu kuaminiana. Very, very, very much. Ndio hata Rispa anauliza hapo, how could you send all the money to your husband? No friends in money, please, not even your brother. But These sons unaona, of Pharaoh. Very true. I not even Masobe, sons, not even sons, Mama G. Even if it was me and to you, you are eh, even if kama ni mimi hata niko Saudia, basi nakutumia wewe. Mapenzi, mapenzi, mapenzi bana. Hakuna, love. Mwa, mwa, mwa. Love. Love ndio hakuna, inafanya watu wanakuwa wazimu. I never. just said Hmm? hakuna kitu kama mapenzi na Unajua kuna ninasimamanga kwa hiyo msimamo. wanawake wengi, unajua wanawake wengi, unajua mwanaume akikurambisha mate unadhani yeye ye, yani umefika mbinguni. Unajua wanawake hawachalani, they, they, Hii they will first never time. learn. Mwanamke kitu Hiyo ni kidogo mara ya kwanza. amekuwa tu yani amekuwa tu amekuwa tu kama wawawa. You can do anything with a woman. Keroko muhora kwanza giving your woman enough sex. Hey, she will give you everything. Oh, ha. Mpaka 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 anakupea kila kitu. Yes. Sex. Sex. Hiyo. Akiwa girl akumbuka venye ulikuwa unampea sex. Hey, kila kitu atakupea. Yes. Shetani ashindwe. Akae nayo kama inachomelewa achomelee, aweke hata mabati. Sex. Let me tell you sex, mwanamke kwanza, mwanamke ukitaka kumuwin Patia yeye mapenzi, sex kwa, yani umpe sex na umpe attention. Sasa wewe umemvunja kila mahali. Unaona, you never know huyu mwanamke before atravel, huyu mwanaume alikuwa anamtrageli kama kumtrageli, alikuwa anamrambisha kasukari asukari nampatia, alikuwa anampatia kasukari. Na si ajabu upate kwamba mwanaume alikuwa anajua kila kitu na maybe yeye ndiye aliarrange hiyo kitu hiyo akaenda. Eh? Maybe aliona yeye hata huwezi jua. Si ajabu upate kuwa huyu mwanaume alikuwa anajua what is going on. Kupanga walipanga na huyu msichana, maybe Si walikuwa ndio? wote wote, mwanaume akabaki, msichana akachukuliwa, akasema babe, you just go, kila kitu itakuwa sawa, tutaongea Mwanamke tukiongea the vizuri. mi Mama G. Exactly. Yes. Kitu. Mama G na Modesta. Yes. I have Hey. thought of another thing. Yes, what is it? Ile Come kitu up. ambayo ile kitu ambayo nimefikiria tena ni hii. Sometimes yes, wewe ndio uko na pesa nyingi, wewe ndio unatuma pesa unanitumia, but ukituma unatuma na madharau. Unajua sitakuambia, you know that. Sitakuambia, nitasema tu wewe tuma, everything is okay, wewe tuma, everything is okay, wewe tuma, everything is okay. But back in my mind, what am I thinking? Hiyo madharau Kama unanionyesha. mwanamke Juu uko na akananidharau. doo, juu kuna pesa unatuma ukiniambia nataka ufanye hivi, ulifanya ABCD, mimi nitakwambia nilifanya ndio, this is what is done. But mimi najua ama mimi nafikiria vile unanifanyia sio mzuri, na hiyo ndio Mosobeti, kitu ambayo inaleta nini? Inaleta hii mambo yote pande hii. So Mosobeti, let me ask you something as my brother. Yes. Okay, now that this woman anakutumia pesa na madharau, kwa nini usimkataze? Why? You are you, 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 kwa nini usimwambie okay, if you are keen on this, kama utashinda ukiniuliza haya maswali, stop sending money. Yes, ujisimamie kama mwanaume, unamwambia babe, if this is how you will behave, stop sending money to me. Usimame kama mwanaume, unanielewa? Kwa nini upokee pesa yenye unataka kuenda kuharibu, ufanye mtoto wa wenyewe alie machozi, upate punishment? Huwezi pata punishment hapa saa hii ama kesho, kesho kutwa, but utapata punishment in your lifetime. Why? Kukufunza adabu pia wewe. Yes, utamfunza adabu, si ndio? Utanifunza adabu. Nimekuja, nimeshtuka, nimelia, si ndio? Nimekumbuka what I went through. For general. Yes. Mbona wanaume wao wakiwatumianga pesa mkikura hata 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 Hapana, let me tell you. Let me tell you kukurukutu. Kukurukutu, let me tell you. Mwanaume anatumanga pesa kwanza, unapata mwingine kama alikuwa anataka kujenga nyumba anaoda vitu. Kama ni Uhuru Superstore anafanya dini yake, anafanya list, inapelekwa mpaka nyumbani. Kuna wanaume ni siku hizi walitanuka. Wanawake ndio wachinga saa hii. Kwani fair nikitumanga fair natumanga na Uhuru Superstore. Fair, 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 wewe unaongelelea fair na huyu anaongelelea maelfu. Maelfu 500, maelfu 400, maelfu 300, wewe 200 tu mia na 1000. Hata pesa haiwezi tosha, pesa ya Kenya haiwezi tosha 1000. Yeah? Wow. Masobet, let me tell you something. Tell me, If tell you me. don't want this daughter of Jezebel to send you money, kama umeona amekuonyesha nini madharau, tell her, kama mwanaume mwambie babe, keep your money. Yes, keep your Nani money. hapendi pesa? Nani hapendi pesa? No, kama wewe ni mtu genuine, stop this. Kama wewe ni mwanaume genuine na wewe ni mwanaume mwenye hutaki kuonyeshwa madharau na hutaki kufanya msichana wa wenyewe aliye ndio akirudi ukuja kusafa baadaye, hata kama utaoa bibi mwingine, unajua unaweza oa bibi mwingine na msiendelee. Hiyo pesa atasahau. Si hiyo pesa, kama saizi tumempea advice, tumemwambia arudi Gulf, atasahau, si ndio? Hiyo pesa amesahau. Hizo pesa huyo mwanaume bado anaendelea kusieka kwa mfuko, kama si, ataenda nini, atakuwa broke bado, si ndio? Pesa ni vitu zenye zinakuja zinaisha, na kama mwanamke amekutrust, mumeanza kufanya maendeleo na yeye, just trust the process. Ay, Mama G. Mama G. Ah, no naba kare gokora iga. Bono agocha goika arete oywo esweetheart eywo ende aretire bono akare komonyunyunta, omanyete babwate amatharau, omonto ekero kwaretire omokungu onde oyo kare oo, bono oywo buna akaretete oywo na oyo kare oo. Igo bakonyunyuntana, korigerereti. Gaki ise ya akare kobuga nonye mborere ii oh oh omotao omotao komotao Bono orogare bamanya Erinde gotebania buna bagokora yes oyo agende. yes koigwa oyo oyonde iyo onya onya gotora depression lakini togoteba omoiseke oyio onye kare omochie oyio bado akanyage kubwa kubwa. Asoke korwa. But what Eh. happens, unaona akitoka huyu mwenye unaona huyu mwenye amekosewa akitoka the other lady is not going to stay hata She will hata not mwingine stay. She mwingine will not atakuja stay. Na nitaambia huyo mwanamke akitoka kwa hiyo boma asahau na kuombea huyo asiwahi mwanaume, aache kumwombea. Wacha moto imchome mahali itamchoma. Kama ni hiyo nini yake hiyo keminja yake itachomeka, wacha ichomeke. Yes. nayo hiyo Asi hapana aache kumwombea. wacha Aache amwombee kuombea. unajua Ah, ah. We will Mama not. hiyo ni Wewe hiyo ni Modesta, brother yako haukukuwa na kwa, kwa unamwombea. women conference. Tulisema we will not pray for cheating husbands. Never. You unatoka na unasahau. okay Kwa for me sababu cheating, cheating hii ni mm, kitu yenye iko yani ni mtu mwe, sasa kwa nini u- Masawe kwa nini kwa nini utafute wanawake na mimi niko hapa? Why are you cheating on me? Why can't you tell hiyo me? hiyo hainiruhusu nishatoka Hiyo ni kwako hatuna hiyo ni uhusiano na topic. wewe Eh? Why pray for these cheating husbands? Never cheat, never pray for cheating husbands. Wakanyage kubwa kubwa, ukienda enda na baraka zako, wacha kuwaombea. Sasa yeah, aye mama ji Eh. aye nikuwa kara kari kugamba kora basokobwate ebigoti obaise koimina oroke igomba kogoya amang'ana Aya, are nsize. igana abere amang'ana are igana abere this lady aende never come back to that guy Yes. aendelee na maisha yake afanye kazi yake hata kama neba nekonda ya mugondo hmm? Konye nomonto Atatoka obwate mu obongo aye baba korakire oye nomonto obwate obongo ataendelea na Mungu atambariki na otorega mpaka totokora chianga chia mitumba mm-hmm. tunaendelea. na si unaendelea me Si I'm ndio? working as a housekeeper tangu nitoke kwa huyu mwanaume ni 12 13 years eh? my 13. daughter now Hey. this People guy you have suffered. unasikia Ah, you people you have suffered hey, oh. mama Eh, T angete eh. omwana one nyaroka amenya komboring'e nyaroka igwa moireire iso ndetera omomura saa hizo mwanamke mwingine yako na anamwambia mwambie mimi nakupenda simtaki so this lady has to go out of that house sioni kitu inamfanya akae hapo ati huyo ni mwanaume wake pesa hii upotea angeweka Pesa kwa ni bank vitu aende kutoa apatane na hao ma, majambazi wamnyang'anye hiyo pesa na ipotee hivyo pesa ni vitu zenye zinaisha. Achunge maisha yake aendelee na maisha yake Mungu ata na asiende kukaa na depression na ati oh, mimi mwanaume alinifanyia hivi sasa sioni mbele wala nyuma. My dear, you will die soon. Yes. Simama imara, conquer the world. Sema wewe ndio kila kitu na Mungu atakusaidia. Haleluya. Ukishirikiana na Mungu utaendelea mbele, mwanaume akiendelea kuzimia. Nothing is like okay, kama sina mwanaume oh, if I don't have a husband, sina he, mbavu yangu eh, hakuna msaidizi wangu. Mungu ndiye msaidizi. Let me tell you. Nataka, nataka niwaambie kitu moja hapa wasikilizaji wenye wako comment section. Mwanaume akikuacha kanyaga kubwa puka kubwa, enda mahali fulani, tafuta kitu ya kufanya, grow. Unaona? Yeah. Unaanza kuji, kuji maintain una grow kima, ki, kimafikira, kimaendeleo, you grow yourself. From Yeah. there utapata watu wapya wanaendelea kuchileta. Unajua mwanaume anakuwa attracted na kile kitu yenye anaona uko nayo, yaani anaona wewe ni mwanamke tofauti. Hata huyo bwana yako atakuja kuchieka na yeye kwa laini, anataka kukurudia. Unaona, mwanaume Nitamwekea haezi mimi rudia mtu akikuja mwenye kwa baba. anaenda anakaa kama ndee, anaanza ku, ku, kuuza hiyo shimo. No, Taita. Akitoka hapo aende grow, grow yourself. Do something for yourself. Ndio hata watu wapya wakikuja wanaona ni mtu wanakuja kwake. Si mzigo. Yeah. Hapo sasa umeongea kama wana, wanawake 70 wako kwa Oh. miti. Atapata wanawake, let me tell you, atapata wanaume wazuri wako na kazi, wako na pesa, tena watamrudishia, watamnunulia hata gari. But lazima ukitaka hiyo yote you must grow yourself. For general. Ehe, sorry now. Wewe uende Saudi ufanye kazi miaka tatu, mzee akule pesa amalize, alafu urudi upate hakuna kitu, utajipea shughuli uende. Yes. Aza watu wasa Mosobe eti aende kuzungumza, niangalie kamera yangu nishughulikie kamera. Mosobe eti zungumza hapa, wao wanawake wanatuonea bana. We, ah, leta sijui niseme nini. Mama G. Kuwa na kuwa na Yeah. music bwana. Haya baba. Mm. Naona tunayo mana. Yeah, yon Mano tuli kuoni. kuomana. Obororo bwaso bune nyaruke iye chandikite Eh, gochandeka kuona oikire gochandeka. lakini ngeiara akore Lakini Nyasaye. mbuya. Mosobeti, mosobeti, inteke tonte bimbuya igo. Eh, bona to diga gotuma chibesa chionsi aye tumanyete ng'e chibesa ni Na setani. dana tata mundu tatuma besa. Chibesa onye komotigere tabana chira motomere bo besa boke komete igorera abana bi eh, yani upkeep, yani okumokonya. Eh, you are co-parenting lakini pesa ingine chiweke. Yes. Embuya bono aikire goiteka ng'aki gokora rende. Yani, yani wanawake, yani wanawake mnarambishwa mate, mnaru- mnatoka Kenya mnaenda gari kutafutia wanaume pesa. Alafu Yeah, unamtumia anaenda kununua shimo. Ha! God, Mapenzi, Holy Ghost fire. mapenzi. Mapenzi unarambishwa mate hivi yani nilikuambia kama una hey, kitaka kutumiwa pesa yote mpaka upewe pini kila kitu. Patia mwanamke attention na mapenzi. Hata kutumia sasa huyo alikuwa anapewa kila kitu. Mapenzi, attention. Sasa anaona eh, ni maendeleo babe. Akipigiwa simu babe, tuma pesa tu, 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 tufanye kitu fulani, anatuma. Babe, tufanye hivi ABCD. Ha, God. Never trust these sons of Pharaoh. Yes. Never trust them. Hata mwanaume, never trust these daughters of Jezebel. Don't trust us. We are not good. Kila mtu ajiweke. Fanya maendeleo, tuma kidogo, kama ni, ni, ni bibi umtumie upkeep. Vitu zingine jifanyie. Saizi hakuna mwenye ana trust mwingine. Mbona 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 hii trust imepotea hivi? Why? Imepotea just like that. Ni nini imetokea? Unajua kitambo wanawake ndio walikuwa wanakula pesa ya wanaume, lakini wanaume siku hizi walikuja wakagoroka waka, waka saizi imekuwa the other way round. Hey, mwanaume unasikia huyu amegonga 400,000 yote. Ha. Mlikula fare yetu sana. You Hai, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Mlikula fare yetu sana. Watu na sisi wacha kulia, watu na sisi kule bana. Okay. Hakuna. Ati tulikula fare yenyu. Kama mimi mimi hata sijai kula fare ya mtu, mtu aongee hivyo vile anataka hivi. Hey, goodness. Hata nataka nataka kuanza kukula sasa. Nataka kuanza kukula. Eh, aya baba. Kali kiao. Kali kiao keliori kamolete nakio. Imagine sijai kula pesa ya mtu alafu upate mtu amekula pesa yako. Wewe kula yako ile umesweat nayo. So, wewe kula pesa ya mwanaume. Mwanaume a style up. Kwa hiyo mwanamke a style up na huyo mwanaume a style up. Awache huyo mwanaume achimbe hiyo kisima venye anataka, huyo mwingine mwenye anaendelea kumsongeli saa hii atoke tu polepole, depression isimuue. Lakini si na si yako na nini sana na, na si yako na bidii sana kaki. Yaani unakaa kwa boma mtu ameoa, wanalalia vitu zenye ulikuwa unatuma pesa unanunua. Mimi naweza wachoma kwa hiyo nyumba. Ehe. Elde Nyangaresi agoteba nga mimi sijawahi kula fare ya mtu waki. Elde Nyangaresi, kama utawahi kula siku moja utakula fare ya mtu. Yeah. Davis, karibu sana na network ikikuwa sawa utazungumza, karibu sana. Ile kitu nataka kuambia ni hiki. Mwanamke mimi acha nimwambie tu hivi. Hata kama ni madharau, wacha yeye akae pale kwake. Kwa maana Biblia inasema utajenga nyumba yako na mikono yako miwili. Wewe mwanamke kaa hapo, hata kama ni madharau, wewe kaa hapo hapo, wewe ndio ulijenga hiyo nyumba, usitoke au anakudanganya. Sasa aye tata mumura kukurukundu Hey. eh tigana arakuboria akijifosi kukaa hapo this guy and this another lady watafute njia ya kumuua, waende wamwekee kama ni sumu, wamtafutie ama ni mtu No, akuje amnyonge. No, aye mama jiko Modesta ratiga nyam uratigana ah araboriga nigwete nkwane bori bono bori Mokore ba bono David igo mwana bono kibamoita nari nari bono eri nari kikiabo gose igo bamoitire chibesa barire ong'a aremereri aremereri no bono for eh? example oberire omochi oyio tari bo inche neri swantete kobori bono aberire omochi oyio kera aberire omochi oyio omosacha oyo gana abwate mokaye maybe enyomba nenga maybe inche tingomanya sibamanyete gose na enyomba eyemo tomenyete I don't know. Bakamenyete gose ni irungu oyo onde okamete ere oyo onde Eh, okamete gesomo bore gose rega ase gesomo nkorara no eng'emenyeti ororo ng'aki nkomenya omochi oyo inainyuomire gose omofanyakazi ose mbuogo. nkonyorane aye my conjugal rights because I know this man cannot give this lady conjugal rights. Igende Mafi kitete conjugal rights. si lazima upewe. bono okomenya buna komati Wachane wanaishi. Kwani wewe huwezi ishi? Eh? Wachane wanaishingi bila hiyo kitu mzee akikufanga. Kwani huwezi ishi? Kuishi bila bila kufanya nini? Bila conjugal rights. Eh. Hey! Nione mzee wangu akutoka kwa nyumba eti wanatoka na mwanamke mwingine na mimi niko na dry spell hapa. Nyasaye bagocha banyo bagocha banyore kinkorete vituko. He stopped being your husband wakati alileta huyo mwanamke mwingine. Okay. Hata wewe utakubali ah, ah, No, isiwe sasa kama kitu ya ikiwezekana. muhimu ni let me tell you. Hapana. Sababu hatutaki huyo mwanamke afanye anything ni atoke kwa hiyo bomb. Yes. Yeah. Okay. Wacha Davis ameenda. Nilikuwa nataka Davis azungumze lakini ameenda. Sababu kuna wivu kwa hiyo kitu. Hiyo kitu iko na wivu. You cannot see your husband kuamuka kutoka kwa mwanamke mwingine ufikirie venye alikuwa anamsukumia na wewe yani hiyo vitu zingine unafikiria tu unasikia tu unakufa. We. Never die because of a man. Yes. Take care of your life and your children. Mama yako na baba yako wanakuhitaji. Hey, I can't die oh, because of a man. Hey, No. Wacha niwaulize. Mbona sasa mnaangalia makosa kwa mwanaume peke yake, hamtaki kuangalia makosa kwa mwanamke? Yeye amefanya nini? Mwanamke tumesema kuna mwanamke tabia makosa mbaya, alifanya alituma pesa yote. Kwa nini alituma pesa yote? Kwa njia ya mapenzi sasa, tuingie kwa kimapenzi. Eh? Mbona analeta Okay. mke mwingine? Labda nikawa amekataa kupeana vitu ama amebadilisha tabia, ndio mwanake. Mwanamume hawezi badilika hivyo haraka. Huku garifu kama mwanamke alikuwa anajua staili zote za kupatiana, huku garifu mtu akikuja tu yes ajui kitu. Sasa wewe ni umushtue kama umushtue kama nini, kama generator unaishtua ndio inaanza kazi. Yes. Ay, mama Huku garifu watu wamekenda. Watu wamepoa kama maji ya firiji. Si hata mambo na Yes. kupoa. This lady has been working thoroughly, hakuna kupumzika, hata mgongo imechoka yawa. Ah ah. Sio Sasa nasema hata hata hakuna hamu ya hiyo kitu. Ni usitue mwanamke wako bwana, bibi yako mwenye amekutoa nini, amekutoa chini eh? Amekutoa nini machozi. Saizi wewe unaitwa mwanaume, unaweka mikono kwa kichwa, unasema ninaenda kwangu, yenye hukuwa nayo mwanamke amekuchengea eh? Kwanza yeye ndiye anafaa kukua juu, anafaa kukua on top. Haleluya! Mwanamke anafaa kukua on top wakati wa hiyo tendo ya ndoa. Akuwe top. Wundi wundi omochweri nomochweriwa. Okay. Kichwa, Apostle kichwa, Boniface kichwa, Fikira. kichwa, kichwa, kichwa kwa familia ndio inakaaje bwana. Acha hizo. Yes, Boniface salimia watu walio Wacha niwasalimie rende. Mbali zenu. Tuanze tuanzire makwani. Eh, nchino ndi naikira abono mwantaimba kwani nabakwanire. Karibu asomu chadara. Omuchalare mwateba ng'a omonto aga yangira ne YouTube bwana nde nyorigereri buya gose ng'erese. Nabo okobua nonya nyuma otebiwu, ogenderere. Getambo irana Ntebi. YouTube moino ochie korigereria amang'ana akare onsi pi koyasoma, esabari eyio na entambe. Oo ntebi ingo bono. Bono momura ere iga gose momura gose mogaka ndache nkoroke, Eh, gekare buna iga. kwarorire, buna kwarorire. Enyaroka Gokondoka mo gokondoka mogaka igo naye mong'ina, gokondoka momura igo naye moiseke. asimire. Ki Bono gekaro? enyaroka nabo ekaimogete ekanyuomwa. Ekero yanyuomwa, Eh. ekaimoka ekagenda Saudia, egatiga omogaka gose ngusii gose nkai akamotigete. Ochire okorire egasi emiaka ebere mfururisho. Ebere kukurukutu 1003. Bakomentire oyo ogatato, ogotomera omosacha atigete gusii chibesa. Bono nachete bono akairana, okorire omotienyi ore agwo. Omogaka ochakire komoaka oguti, akare komotebia yakorekana buna erangi ya otero. Bono Wa. enyaroka eyio ekoboriga ng'aki yagokora gekogera amotomerete chibesa chionsi. Ah, wa. Rende ma mapenzi tori kobetereria, nabo ogokora buna omotwe bwenka otagete. Eh? Nabo okomotigerera, igo ominetie otigerere korwa abwo totakiri, naki Omoti orache. eh, kwamotigereire. Chibesa chiaye ng'aki agokora gekogera nchionsi amoete. Bono chibe amang'ana ya chibesa abwo bono ne richiko morabwatie, morinyore. Omanyete siku hizi rende abaga aba omosacha oyio nere takarire takari obuti. Bo Apostle, gwa- eh, chibe- gwa- kwagacheire enyomba kegima, bono enyomba eyio eh. ogotogora okotogoroire. Bono abwo omanyete ekero richiko ria riabwatigwe, omosacha oyio akoegwa omosubati oye by fire by force. Kwarorire? Ane teraseri Atige ogo teramoseri. Teramoseri eh, pi onyore. Teramoseri. eh. Eh, Iga teramoseri. iga akomo akomotiga gochia abwo naende buna arure ase omorakera naende amomente omorakera onde. Tataeti Okauka gotura bono embura. bono bono buna oroko rwe rwekwerende rwechangwa. Tataeti konya gotenya ebinko biria bia echae ogouta omorero biaruroka. Bono Aye tata bono naye gwachire. bono oroche omwana onde ochire eserere naende totaeti Sasa goma mbona buna omorero ogwogete totaeti korimia. Omorero oria Ah, ogwokasamete egetunu igoro otari gokorimeka. Igo omosacha oyio nabwate ase akare gochia, ogokigwa, kero achire nyomba naende tataeti mogoko, tataeti further mogoko. Ah, Tataeti ekere mogoko onyora until gesimete. further notice. Anyora giasimire. Gose, gose abande batebana kero achire Saudia, akoenda obasamba rira, gose achete kabarirete bagakamogosa akabwa nomo nomosaudi ochire. Ah, chencheri. Omoarabu ochire bwona, bono basinyire. So lakini rende, omosacha oyio, akana na aba abapastor rende natosaba yaani oyio takogwena lakini rende nabo akogwena. Naki nchera ki nchera ki aragwene, enchera the only way aragwene nokobagambirane arore ng'aki akoa omosubati oyo chibesa namoakana in in installments lakini amake sure namoa nonya na enusu. Naki Amoe. Modesto, Modesta naki ogochacha igo ogotete omoiseke oyo iga Because you guys you gosona make naye. things worse. Hapana. Tari inche lakini inauma na inaudhi. Ebaro When you, nkoromere, you've been in that road nkoroma kere. and you know how it hurts, hauwezi taka mtu mwingine afanyiwe hiyo madharau yenye huyo mwanaume anafanyia huyo mwanamke. Lakini we unatetea mwanamke, ni wanaume wangapi wamesaidia wanawake wakawaruka, lakini Wakakula wakameza wakakula fea. Kwanza kwanza mjua mimi ku, ngoja ukikula fea yangu hadi Mimi sijawahi kula fea ya mwanaume and I ona don't think Hata nguo nitaivaa ya mwanaume. Eh eh. Sidhani. Alfred Mutua ndio mpaka ameenda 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 wamegraduate na bibi yake, bibi yake amemwacha baada ya kukula pesa ameenda. Eh? Hao ni watu wanapendana hao wanataka kukua. Yaani bataite kobanga ki bagoteba banyakore Aya. bekerere piripiri. Yaya tiga omosubati oywo atebe iga ah ebinto na ebiense eye naende tiang'irane getindigirimo kwarorire abasacha ngotoma tori lakini ntori gokwara bono omosubati ere otomire otomire ebesa bike igo ochakire gotorareria iga iga buna otigirwe. Aye Kwani mose. igo no igo igo na obwanchani obwo kware kogora Aye obwanchani kware apo. kogora onya kware kogora Sasa unaona obwanchani umesikia venye unaongea ati alikuwa ananunua mapenzi. si ndio? Sasa huyo alikuwa ananunua mapenzi na hata yeye alikuwa anajua, alikuwa na uhakika ah, ntatumiretie omosacha obesa echi takong'ancha akanyora kumbe arengereretie bobe noyo natuma omosacha oyo tagomwancha kwani iko nini omosacha ere naekonyete kai nonya naye tata kero okwagure nyancha obwo onyore omoto ogotamboka gochia ng'umbu aria goika onyonanterere togocha onanterere esosera bwana tokonanterera esosera goika obwaterere omonto oywo otamboke gochia ng'umbu. Aye no Kwarora monguru ore nogokonya. omosacha oyio tagocha goteba naki yatia agotoma chibesa tingotageti ah nchiasoa tigebe bo Toma omotienyi onde. eh. Mosobeti kwarakire karakwana. Nkoragera. Modesta. Arimie kamera yane monya korora kwanza. Kararaga. Inki. Eh. Egento Oo, kero naende motandika buya iga iga. Eh. naende mosobeti naende Oh. inche tindatebia basacha batware omotu onga chibuti gokora ekwerende kori chifare omanyete siku hizi abasacha baanzire kori chifare mbarabwo baanzire kori chifare Egento omosacha agoteka nakobori neke. eh Omosubati oga igangetwe gose ne chibesa chiaye akobwati. gose aangetwe Oh, gangire. Yaani arabu arochine buna rikindi. Lakini Aangetwe aroche enyomba ase yagachire. Eh? Enyomba ero chibesa chiaye nachiroche ase chire chiroche. Enyomba yagachire ne biashara kegima bikabeku. Ngese tiaenda ire enyomba biasara rende. Nakiakoira bono ng'o Mogaka tebire kende kiagongeia. Abwo aenda arusie chianga pi. Akure nabo akonyora akonyeke. Rero barimo my nabwo friend bogokora egento otagete. my friend Eithi Kenya eye pressure. norusi chianga Kenya eye norusi chianga my friend Nabo akonyora akiayaye. ay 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 Nesa nago are gesogo. Lazima atapata. omosubati apingane nomosacha okong'unya menwe ebere buya iga tokonyara tata Manyete? Endugu, Boniface. eh eh Tiga ngotebi igo abanto ekenyoro seino buna ore igo edakika eyemo Mondesta. Eh. Ari ari ekenyoro kiaino buna ore eh people know you. Abanto mbamaete korwa buna ochagete mbamaete korwa isiko egento kwabwate mpaka bono iga. So when they see changes they will actually know egento nkere giachenchirie. And then they will come bakobori korwa maega naki nai bono moroche nyarebe bono ng'ai arusia chibesa echi agachire enyomba ere iga. So ekero bakorigereria iga bagoteba ng'a chibesa echi ntorochi ase chiarure and then now you come to claim they abwo will support namaene you. They will abwo support you. namaene So tiga omosubati ache in a good way, in a good heart. Aende aerese nonya naria ase echibu atebe kwanza abanto abanto bamanyete aye apostle mpaka omanyete buna ore iga mbamaete ng'a nobwate omosubati, mbamaete exactly tobwati, mbamaete nobwate embori, mbamaete tobwati engoko, so ekenyoro togokeng'aina. Right. Gose The only onyore thing omong'ina oyo akarego yaani are nyomba abutu bune Kwanya ko kwanya gosimeka ekerangweti, otachieti kogetunga egocha nyomba, ng'a Mm. tigiatobire bono keminyoke gocha nyomba. Mhm. Lasima ochie kogetu. So ekero agotwegwa, ekero akare gotwegwa takari gochangamka onarire aria obwarabuni onarire oo, bono arakerete igo tu. Yaya. Chibesa. Nilikuwa namtumia pesa akafanya nayo maendeleo anitaki sasa. Tobwanaine bori abwo. Abwo nomochando ore. Besa na ensensi. Tiga aende ekenyoro abore aborie atebi nonya ariboti abaibori baye bomomura ariboti abaibori baye egamberanu chibesa nabo Igo bono chigoro igo, igo bono aye kwamotebia arusie esigati abeke motu mpaka police station. lazima achinyore agochinyora pi buya Okay. Alright. Elda Nyangaresi na Rispa gwaro nabarorire. Tanza Elda Nyangaresi. Elda Nyangaresi. Hello, Jambo. niko poa. Sema high five okara kwana bantu bari gesiba iga iga. Eh umagoso ase topic ribaga ne riao. Oh. Ngoma kwani mrembo. mbuya mono omente eriogi ake igo gaki bing'ina Monye Mbuya we. tore eriogi eri- eriogi erio eh, eh, abwo abwo. Oh, ninochi mosomeki. Rispa, Mondesa na Boniface. Ai, narategereire omukyagara. Okay, on my side, mpete koteba nga aba bonsi mbabwate amagoso. Musubati nabwate amagoso n'omusajja nabwate amagoso. Ase side y'omusajja mpome ogo okay. Hello. Yeah, tuna tuendelee. okoigwete Eh, ngoteba omusajja mpome kogosera omusubati ekero amokoreire amagenderero because eh, enyomba eyio tanyebwate gose mbanyebwate before. Omusubati okorire amagenderero omo alafu oanse komo komo kumwonyesha madharau. Alafu naintwe abasubati agotaminga tobwate maybe okonyora gose ng'a mwomeranire na omosacha hana pesa we uko na pesa. Bono gwataka gwekora ng'a naye omotu bwenka because ng'a aye nobwate chibesa. Nabe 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 nabo oranyore ng'a ati oyo oyo okamorogeti etabia embe onakora ng'a ah, ase eng'encho bono aye obwate chibesa naki otagete kongambera bwone iga iga bono akora ng'a it's better iishe tu hivo. Asante. Elda, umemaliza? What can you Ah. tell? Nimekupatia nafasi wewe usungumuze mpaka mali ukimalizia nipatie na Rispa. So unaweza mwambia nini huyu mwanamke? Asoke agende awache ile nyumba pesa ama akuamilie pale ama atoe nguo atare uchi. Okay. Ase ase okay on my side yare koba ng'a ninche omosacha oyo agotebia ng'a maybe nsoke Eh. ah, omanyete enywomo saa zingine enywomo na enkong'u. Eh. Ah, okay nekomotebia moisaranse inse mokwane moigwane. Okay, onye yare konyarekana ng'a ninche nabwate amagoso nabo ogosaba okwabera Eh. togenderere because gotenenia enyomba it's a lot of money Eh. tinkonyara gosoka because na na naagachire enyomba. Korende Eh. Yes. nogoikaransa inse na omosacha mokwane ase amagoso are nkomotebia yaye ng'a nagosa tinkokora ki tinkoirorera kabere. Okay. Inche bono egento Aye ndamwadvise Elda, tabasa gosoka. Elda, Mm? Mhm. bado nabo oratebe ng'a tokoirorera kabere naende akorire kogotebia gaki rori seino. Okay. Nki eki Okoigwana okoigwana ekiagera gwateba, okoigwana Okay, gwakoroka, Boniface. Boniface. oh. Umaete Ntete nkoborie egento egetang'ani. swali. Egento egetang'ani mosubati otaraserigwa. Taraserigwa pi. Amatarau omosacha akomorokia naro amonyarire. Tiga Okay, abe Naomi. omorokiri okay, Deno, omorokiri amanyarau sindio? Egento okay, egento kia maana nogoisaransa mutatue hiyo nini hiyo shida muendelee na maisha because ase eyo naende akaragaya. Ah, remereri my sister lakini buna batebire igo. Rispa Egento gwaro. ekenene okay, tigaremereri obogima nabo more igo, ebinto ogochimire biachengi, kwarorire? Bono tiga naraborie oyo mwaruka ng'a nere Hilda Nyangaresi. Eh? Gwatebire amosabe okwabera mbuya aremererie. Monto oyo nachache bono amanye komotebia gose baende baisaranse ekenyoro. Omosacha amanye koimoka igoro na ase amotebie ng'a manyinga ane tarakogania, naende seino ekero arakoganie ninkorangerie. Naki bono abora. Eh, Bono gateba omanyete amanyinga twaikara okay, namogani naende twaikaransire Modesta, twaikaransire omanyete ekero amagoso agotoka tokoisaransa intwe twoka ababere before totarasokia eng'ana eye kwarorire? Nonya na ekero mokogosana ase efamiri, chitakeire nonye na abaibori bao bamanye bwango ng'a mwagosana. Mokoraikaransa inwe mweka abanyene, mwakwana, egosinya pi, naende mogotake estep gochia ase abaibori. Kwarorire? Bono naki nare goteba ng'aki, onye amagoso kare ororo, tokomanya aro ng'a nki omomura oyo agoteberia omosubati oyo agende. Maybe nere omoorokirie amanyaro ng'a bono ere achete agochi korosia chibesa. Lakini rende nateba korwa ritang'ani naki bonsi mbabwate amagoso. Oyo tarora ng'a oagacheirwe enyomba ase komoorokia amanyara kwarorire? Na oyo nere tarora ng'a gose ng'a chibesa nchire maybe abwate, oanchire nere koba ng'a nere omotwe bwe bwefamiri. Kwarorire? Onye amagoso kwarorora baisaranse bakwane baigwane, onye oyomo kabwate amagoso asabe oyonde okwabera. Nabo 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 inche ndatebie omosubati oyio, lakini tabasa ko koamua bwango ng'a agende, naende taraserigwa, onyemo, taraserigwa. Okay. Alright, asante sana uh, Rida Nyangaresi. Tiganso ase Rispa Gwaro, ntaraso ase Geoffrey uh, Oketo. Uh, Rispa Gwaro karibu sana, ntarererie microphone uchense mu upande uyo mwingine. Mbuya more bono bwakire ago? Bwakire buya pi. Mbuya mono, mbuya mono. Bwakire bwairire, abande erangi ya botuko tore. Bono inche narenge goteba ng'a sometimes intwe buna buna mwanyabanto, momocho tanya kobora ase chinyomba chiaito. Momocho tari kobora by the way ase enyomba, lakini rende egento ndatebe ase ekesi buna eke bono, sometimes ebinto binde mbire ororo ogoetangareka gokora otatebiri. Tiga gwe abakungu tiga gwetangareka gokora egento otaratebiwa. Naende otarochi onye torochi mochoko toiyo, tiga konya gwetanga gwetangatangareka iga gokora ebinto otarochi gose na maega. Ekero oroche ekero kwang'eire gokora ebinto yaikeire kwang'eire gokora ebinto buna ebi iga, buna bono okoagacha chiproject echi ogokora karamanye omonto bwaye naki, oyo iga momenyete nere omosacha oyo igo naki omwegenete ang'ana naki kwamosomire ang'ana, omanye gokora chiproject echi. Ting'oimoka buna ebarimo Risipa ogwaro, ng'e koagacha sobo omosacha, onye omosacha oyo tindamosoma ime na isiko, tindamomanya, timanyeti naki akogechia goika, timanyeti obuya bwaye na obobe bwaye, so tiga go toko tokorania ominyoke ng'a okoba obwate chibesa otake gokwagacha ng'a rende egere omofumbe gose omogokie. Tiga ngotebi ng'a bi binto ebi iga bia ense eye iga tari birobio bikomekia enywomo. Enywomo naba neya abanto babere, inwe babere moramanyana kwanza ng'a mobwate obwanchani bore ekerengo keng'ana naki, obwanchani bwaino nabo boragere mwagache mobwaterane inwe buna inwe, mwagache enka eye erorokane koba enka. Norigie ebinto bionsiiii pi obibeke abwo noagache chigoroba, in fact obwo tari bwanchani onye bwanchani mboiyo nabo ebwekaine bosa. Egento gekogera ngoteba igo, omosubati oyo first, igo ne igo namaete ng'a tari konyara ko control mosacha oye, tam tari konyara Si mzuri ile kabisa. Mh? Kuna kelele natoka huko, hii sauti sijui kama ni mtu ame amefungua mic. Mo nabo bari moigorete chimic nabo mokora ase eka so that eko nere ororo kidogo torore ng'a nko balance tore amariogi. Yeah. So, inche egento nare koteba buna natebire igo, tiga korakore koraminyoka gokora chiproject, onyore toramanya omosacha oyo igo ngokwana more moigwane ekero mwagosanire, naki etemba yaye ekoba. Na omonto oria ogokogecha, na omonto oria oanchete kogecha gechiwa, na omonto oria bwanchete kokoemincha minchera, omanyete abasacha mbaro babwate ebimoyo twagokoeminchera ase eng'encho amaete ng'aki, ekero akobekire amanyire obe kobekire egechunchugo bono omanyire oboriri bwago ase boigete na obong'aini bwago ase boigete. Igo before otaratake edecision ya ogokora kende gionsi pi, omonto oyo iga, nakonywomete, nagoakanerete chiombe buna aye nomanyekaine buna aye mokaye mh, nobwate edocuments ende yonsi ekoorokia buna oyo na omogaka ogo, obwate eright nobwate abana iga iga bago omanyete ng'a notiga iga abwo abana bago kwabaroseirie omochie oyo, gose aye ogoika ekore egaicha okabwate chibesa, ong'e gochisiakeria kobagokia mh. Tiga mbatebie abana baminto mh, besa nchikogora omorembe ase enyomba, ase ense eye iga by the way, besa nchikogora bwanchani. Nabo morabere motabwati besa lakini etoke ng'a mwanchaine, mwanchaine buna more. Igo bono ase ebinto ebi iga ekero kwanyorire ng'a omokungu bwagachire omosacha ong'eire koreta amatarau gati iga iga, igo ase eite ase abanto aba iga babere, omonto nare ororo oyomo ogwanchete ase eng'encho ya egento getaroche asore, tagwanchete bwanchani boria bore naturally because omonto bwanchete, inche buna nasomire gose obo emiaka eria naberire ase enyomba omanyete ng'a, omonto oria bwanchete togokora 24 hours kogechete omonto bwanchete. Togokora 24 pi hours chiere pi gose rituko rigima, otara ota ota otarabera omonto oyo onye komwanchete. Lakini onye tomwanchete rirorio gwachakire koigwa amang'ana ya abanto korwa isiko iga aria gose nokabwate emipango yago, gwaconfuse gwakire kwaira abanto obongo bwago, gwategereire amang'ana ya abanto. Amang'ana aywo achire abeire ase esumu, bono nokaniwa tori gokaniwa oigwe kende gionsi nkeiyo okoigwa. In fact obogima obo ogochengi bwaba obwomo pa, ekero okonyora ng'a kware gwategereire amang'ana ya abanto na ama na amang'ana aywo agosoire obongo, gwachakire goapply obong'aini boria kwaigwa korwa isiko ase enywomo eye iga, naende omosingi ogo kwabegete iga orenge omong'ao. Enywomo na omosingi na obwanchani, otari gweforce, otari kwe otari gwebetereria gokora egento. Tobasa gokora egento ekero omonto agwanche. Inche botambe ngotebi inde nonye na abamura baito iga iga, ekero okonywoma, tiga goexpress gotoma chibesa, so that bwanchwe. Tiga gotomera oba tiga konara gotoma chifare so that omonto agwanche, tiga omonto agwanche buna are. Omonto ogwanchete gose omonto ore your true love, nabo agocha na efare yaye, nabo agokorigia nonye nere bweka. Nabo mokorigani, nabo mokomenya without that money, nabo ogotara na okogoro, origie omonto oria bwanchete. Lakini kogotang'ani chibesa iga iga, gose iga iga, which means ng'a ekero chibesa echi chigocha goika chitaiyo, omochando goika oche. Bono buna omosubati oyo oroche, konyoreka agotoma chibesa iga arenge omuya, lakini bono oikire oroche bwagachire, bono obeire omobe ase eng'encho okorire eproject. Inche nyasaye omosacha nkore nkwarora enyomba eria one by one, ngotuguta ebinto biria, yaani nchimatiri nkonyetagora nkorete ekeragita, nyebeke nse one by one, tingomotigera ararete mokungu onde ache kobeka ororo. Iga buna ekero egodepend onye tarang'akanera, onye tindamobiarera abana baria ndatige manye ng'a na abana bane nakorerete nabwo ntigerete enyomba eywo bamenye ororo, tingotiga mokungu onde ache komenya ase enyomba eywo. I will make sure ndete omorembe ase enyomba eywo because nimbwate okwegena ng'a omosacha one goika amokwanere, toiranie omorembe oria twabwate. Na omosacha bwometie enkoro pa ng'a bono tingokwabera bono kwangoseire sijui nini nini naende namaete how much you sacrifice yourself to build this marriage mh, oyio tari mosacha mong'aini, oyio na omosacha oo ndatebe obogoreti gose na amatobe obongo bwaye ime. Obongo bwaye oranyore bwaburukanire gose ebinto mbiratumekire gose rigwe otegerere advice chia abanto korwa isiko, chiachire bono gosaria iga iga enywomo eye. Lakini omosacha obwate obongo oroche mokane bwesacrifice onkonyire ondusirie obosoku. My dear you have to appreciate that woman ekiagera okorusirie obosoku, otubire obosoku bwago mh. Ekero ekero monywomaine by the way mbuya komanyana na gotebania ekeene. Ekero mogotebania ekeene ekero mo- mo- mokoegererana inwe inwe ase inwe, enyiomo eria nigo ekoba engiya. You know why? Number one, moratige morarusie abanto, momanye ng'a mwanywomanete mokaba omobere oyomo, kararusie amang'ana ya abanto kando, tiga koreta abanto gati iga iga ase enyiomo eye yaino. Nonye no nonye family members, don't even trust your family, even your your sister or your brother nabo agokong'aina mokago oria narora asegete. Just because akandamwamu nkaraigwete nyarebe ombuire, bono ataete goconfuse oyo amokoroge egere oserigwe, otigare motigare mo mo otigare gokoenda hasara. Igo bono ase korigereria ase omosacha oyo, ekero are koagacha enyomba are koreceive chibesa korwa ase omokungu oyo, okoagacha, ogokora amagenderero aywo akorire. Oroche igo onye ndiria atamotagete, kanga tarenge koreceive omo omosacha omong'aini tare koreceive besa chia omokungu oria, onye ndiria atamotagete. Lakini oroche ere, otigire oagachire otumekire chibesa chiaye chionsiiii pi, okoinvest ase obegete ogosemeria ng'a nkomenya ore ororo. Bono ere otigire okorokirwe obongo gose mbinto airwe orire, bono ororire ng'a mokungu oyo ta bono tamorochi buna monto. Omanyete nonye Nyasaye ore igoro nabo agotopunish, agotoa epunishment gete endorose, omokungu oyio nabo aragotigere enyomba eywo lakini omanye amariga aria akorera tari gochia inse bosa. Tonara koria ebinto bia abande bia bosa, tiga konara koria ebinto bia okorianani, in fact ebinto biria, amariga aria omonto arabe gakorera, tagokoa omorembe ande onsi ase orache. Naende nabo aratige, inche egento ntete ngote mbatebie iga. Tobasa gotegemea egento ki'omonto. Nonye nenyomba eyio nabo omoise omosubati oyio araimoke atoke ng'a oyio tari ore omoerio, egento ekene tamobutoreti magoko. Akiri nabwate onye kabwate akiri, nabo akomotigera aimoke pi ang'anye korwa omochie oyio agende akore ebiasara biaye ase agokora gochia. Lakini Nyasaye aramosesenie, amosesenie naende atware chinyinge mono kobua chiria. Enyomba eyio amotigeire echake komoka one by one, echake go kogwa one by one, mpaka mochake gokumia nyarebe o nyarebe nki kiamori, nki kiabarogoro iga iga. Kumbe management na oborianani, management eria otabwati, ase eng'encho bwanchete korianania ebinto bia abande, nabio ebi biakoreteire amaakwa. Gose kwanyora iga iga kwairwe nonye na abana, kwanyore kwanyuomire omokungu omong'ao bono kwarorire baria kwanyorete gose omokungu oria kwaretete iga arenge omobe, kwareta omong'ao iga iga kwanyora abana bometie emetupa batari gokoigwera, gose babe ebibago, gose babe abaibi. Yaani ebinto bikoba strange ase omochie ogo ase efamiri yago, kogochia korigereria ase kwagosete, kwasinywa. Gwachaka korengereria korwa magega gwachaka kori koriwaindia obongo kwanyora tori konyora echibu. Lakini tori koinyora ng'a ebinto biria gwakorete the past, nabio bikogera ogenderete goetera aya onsi. Inche inche botambe egento naende ndatebie omonto, monto onde bwensi okourereria omonto egento kiaye if you don't like someone, tiga konya korirereti konya koria chibesa chiaye, tiga konya komofumba, motebie ekeene naki no, I don't like you and I won't receive anything from you. Buna inche bono iga iga nyore nkoegunde, inye gotomerwa obofea ginkoria, naende kimaete ting'ancheti monto oyio naende tindi kogenda. Why are you doing this? Why? Kani omonto naki inche tingotageti, naende ebesa echi chiago timbwati timbwati style ndache kogochiiraneria. Omanyete ekero ogendete korisiwa ebinto bia abande nabo enga ng'a ne chibesa ogendete kobogoria korwa eloan. My dear ekero ogocha goika engaki yokoirania yogoakana ebinto biria, utabeba uchungu ingine ile utalia miaka yako yote eh, itabidi tu ulie mpaka onyore gwachire ngore ebi otige chisegi omochie ogo. Naki gekogera okonyora omanyete nonye na omokungu, abaku abasacha abange nabo bakweremera chimbera chia mapema. Kwanyora omo kwabeire wicked ase omokungu, omokungu okoremereria maybe gose ase eng'encho akonyoreire abana, kwatureti omokungu bobe kwamotureti bobe kwamotureti bobe, abana ngokina bare emiaka negendete kobaerera. Abana aba Nyasaye obasesenie, barora buna mama omwabo achandegete, baminyokigwa mpaka mpaka endagera yaiterwa korwa riko eh, lakini abana aba Nyasaye obasesenie basoma ba work hard kabisa, baikera bono bacha boyia mama omwabo bamoira, bagotiga iga abwo aye na akagaka ako, akagaka bono kwagotire tobwati bosio na magega na amarwa okotebererete. Kwabogoria kwachaka kwerugera naende buna bono naende gwachaka kwerugera ng'a okagenda bono okonyuoma, abana bairire mama omwabo etaoni agosibigwa iga iga arikeire omonto okomokorera massage, akoreterwa chipizza bwake omong'ina akoragera oigota, origamora oigwe buya, okobiara kwaye okuya. Ase eng'encho. A- abana baria bakorora egento ogokora, egento keria ogokorera ogokorera mokago gose ogokorera omosacha ogo abana bago barigerereti. In fact egento keria ngocha kere kiareta amachibu baadaye. Tiga totige gokora ebinto binde, togokora ebinto binde like we don't care about the future, we have to care about the future as long as tomenyete ase oboiko bwa ense eye iga totararima. In fact we have to think, we have to thank God, we have to tobeke omosingi omuya ase chinyoma chiaito tiga tobeke omosingi omuya so that nario Nyasaye agoseseni chinyoma echi iga. Aya korokwa ng'a Abo Favor. Leave a fa alone, leave alone family members. Me, I don't even trust my shadow. Hey, wa Kahambo Favor. Anasema Mosobeti ati Kahambo Favor you are no, not serious with your life waki. Eti even your shadow. Eh. Anasema ati Mosobeti TV I'm serious, serious. Shadow inakuachanga bana, inarudi time ku kajua kama kamewaka. Wa wa ndiayo maneno Bono amang'ana ayio amaene aro, chibesa chibesa nchibwate nchibwati moiri nchibwati mosani. Lakini naende onye motaete chibesa echi chimanage buya ase efamiri naende mobasa konyora chiagerire moetanire eh, first karatiga korategerera amang'ana ya abanto. Tiga gotegerera amang'ana ya abanto because buna inche, omanyete I remember the first time ekero nare gocha iga iga, abanto bare goteba ng'a abwo ase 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 mokare korara ne chisese, aye nominyogete gochia. You know, natebete iga, Nyasaye oria ogotara amo nainche chinsa echi ngocha naboka, nere ogotara nainche ase obogima bwane bwensi. I don't care ebinto abanto bagokwana. Amang'ana okoreterwa kwatebiwa ng'a eh, omokungu ogatigete Kenya, eh, na amaluxury okagendererete koria ororo. You don't trust your partner, trust is something good in in marriage mh. Modesto orarire chitaro chiansire. Mimi na niko kari- na nafaa kuamka saa kumi na saa kumi kamili. Oh, Ntogotiga orare rende. Gaki mong'abere rero. Riswali. Aya timbwati iswali nyigwete mbuya kwanyabanga lakini chi- achi- ase inche omokungu oyio gaki emechando nabo akayeroche lakini tiga rende araremereria nabwo akwanire omwana ominto arore ng'ai ekomoira gochia. Oyio bono, inche egento ndamentere rende ase ogokwanera ase esituation ere oo bono iga bono iga, omosubati oyio, inche egento ndamotebie pore ritang'ani, naende motebie iga, osomigwe eleseni ya obogima bwaye bono omanyire, bono omanyire buya abanto baria amenyete ng'a oria eke kegokoria na eyanga yagoimekere. Lakini Mwito wa obuya kushtakia hauambiwi pole. bono obuya, noroche obuya, tabutoiri magoko, tabutoiri magoro, tabutoiri maiso, obuya ebinto ebimo biaye bionsi mbuya bire nare healthy. Bono naende tiga abwate ekebago again, achake fresh, obogima bwa okorigia, lakini amanye ng'a besa tebwati mosani. Besa tebwati mosani, though inche egento nda advise abaiseke bonsi pi gose abasacha baria bagotomera abanto, batrusteti abanto babo bagotomera chibesa. Ekero otagete gokora eproject, onye gogotoma chibesa chintang'ani gokorora nchikoreti gento buna kwaganetie, tiga kobeka chibesa chionsi pi ororo, save nkonye kogoria 20, save 10, use 10. Kogocha kogenda, oria orarigererie ebinto biago ase biakorirwe. Egento kende rero chisimi nchiacha ne chividio, onye gotagete eproject yago eike eike nini, eike ekorwe buna otagete. In fact, riria ega beka chibundi onye kogo kwabeka chibundi rero chiakora egasi, bakere na evidio origererie ase egasi eywo yakorekana. Evidio eyio ekero omonto akogoakera evidio eyio, gose nomanyete seino, nomanyete bwogo, nomanyete chinyomba, kwanza omonto onye kare okoramotoma toma ebinto iga abwo nga kwanza orarigerie omonto oyio ninkare gose na emechie y'abande agakare ase akare kong'aina, use common sense before you use that money of yours. Onye chibundi chiakora rituko ria rero onye na omochengo ekona eyemo bagoa. Gwa bagoakera na evidio, kwarigereria ase egasi nakoreka kwamanya korebe. Naende ogotomera chibundi gochia chisimi chiabo ime, egasi na koachana. Eyio nere egasi eragende buya. Nonye gento kende gionsi okogora, tiga kebe delivered, kegoika ororo baakere na evidio baborie egento keria natagete naki eke, confirm, bagotebie ng'a confirm egento kwatagete naki eke, yes, kogoteba naki eke omanye goakana chibesa. Nowadays mbuya chisimi chiacha, cash iga iga onye gotagete gokora egento, ogokora egento gokeroche, Okay. ore sure. All right. So, Kambo Faith ngotigera bwatirire igo, bwatirire igo nachire. Kambo Fifa anasema she still have a second chance to make it and let her learn from mistakes and never repeat again. Mosobe TV at Kambo Fifa try me, I'll keep your money safe, I promise. Kambo Fifa, Mosobe TV atakuwekea vizuri. Kambo Fifa ikijua your man ni jeuri, just know on how to fix things. Mtumie za mtumizi na projects ni mdogo mdogo. Ukitaka stress tumia mumia zote. Exactly. Na mwasema kwa Mosobe, Kambo Fifa Mosobe TV, your name defines you. Mosobeti, moso, mosobeti. Wacha gokora keke kobeteri chi chiye kere keke eriete neri kongo gaki chiyere chiyere o tata don't try that at home usiteme nkapi tiga tokore iga ase eng'encho chinsa chiarage chinsa ne isano na ibere na emerongo ebere chia bono mambia chitariki emerongo ebere na isano omotienyi oyo onane 2021 naende inche nkenyande na abande nomore iga ase more sawa sawa Tagete ng'ina ase omonto korwa Mondesta akwane amang'ana aya abere y'omoerio, Rispa akwane abere aya y'omoerio, egere nkore eh, tore ng'ai tokorori gochia. Thank you very much, karibu sana eh, eh, Mondesta, karibu sana. Gaki inche bono namabera nkonya korora iga iga, Naende nkiya ndamente abwo ekogera, I've been in that road, it hurts. It hurts so much to know you are fellow woman going through something hard like that. Lakini rende nere okorora egusii nabo yakabutugete eyemo ekero akobwata chibesa all the way from Saudia agotomera omogaka chibesa chionsi. Aye nabo oranyore na abana atakobwatia agoakane school fees. Yaya naende Obochibera Modesta rigereria, omanyete nkonyora ore, nkonyora ore in fact, nkonyora ore abanto mbaire ekeegwa, okonyora omonto amaete korigia chibesa lakini tamaeti gochi use. Na abande mbare ororo okonyora, amaete gochi use, ere once kwamoire ebesa, nakorete ki? Lakini tamaeti korigia. Tamaeti korigia, namaete ko use lakini tamaeti korigia. Bono, ekero mwanywomanire goika mopimane iga gatigati. Onye komaete omonto oyo iga nomoyo omaete konyora nabo agochinyora chionsi pi lakini tamaeti gochikorera esabu Aye omonto omong'aini nabo ogokora ki? Nabo ogochiakera esabu, lakini rende, tiga kobeka chibesa ekegancha ekemo. Kukurukuntu aye kambo favor, haye nakororire baba mbuyande. So tiga kobeka chibesa ekegancha ekemo chionsi, naende botambe nobwate nobwate nonye locked account, beka ororo nke gose mpesa nke, chinde batomere nke. Beka agasako kago onye kobwate agasako, toma nonye ne chiribu isano isano kera omotienyi agasako kago gose ibere ibere, by the end ogocha korwa iga iga kwanyora nobwate nonye na efare egokorusia tata airport. It's really Hey, good. bono and egento omosubati yakorete ekeriri kerakio ndatebe, it seems like ta tamanyeti mogaka oye ebirengererio biaye abwate omotwe. Tapimeti omogaka oye amanye ng'a ng'ai akorengereria goikera, ng'ai amopimete goikera, ng'aki bakoigwana nang'ana. Ere ekere okorora are goitaberia kera egento omogaka agoteba maybe onye ore goitaberia maybe banya gopishana nyomba, omanyete omonto omosa abasubati naende sometimes tokobwate emetwe emekong'u. Omonto akobatebia egento otenenetie omotwe buna endubu iga, ng'a eki gwakwanire gwakwanire. That guy ekero agocha gokoereria amaega, no no going back my dear. But rende tiga Komoonchora omosubati naende oyio are omoiranie nario elaini nario nabo. nateba. Aremereri achake naende fresh. Onye kabwate Eh, abana, onye kabwate abana, aikaranse aigore ebiasara, aikaranse abere iga abwo mwaye. Onye abana kabwate barabwo abana tiga bare omosa abwo Lakini Okay. onye omosacha more oyio atenenere oroche ense abana. eye, roche ense Ehe. eye, ense eye, noegwe chinyama, noegwe kera egento ekiya, onyore morembe toiyo nyomba my dear, nyomba eyio Hakuna tekomenyeka. kujitaka. Mbuya noria Naye esuguma gaicha omorembe ore ororo. Igo bono enderema onye kwanza. na akong'u gose omonto oyo iga nkomotishia ere arare abase komong'enta botuko omanyete nabo ebinto biranye kogenda onyore omonto okong'entire nonya botuko gochia are. Nowadays tomenyerete ebisonsogo nowadays ntokomenya na boremu buya igo tori korara tarecha, okorara Aye gokonya bana. komaga ka Okay. omonto ondange. Mosobe tingokwana arenge timanyeti ase agenda gochia. Tokore iga Nairanire. ase eng'encho chinsa ntagete toke tokwane one word one word. Mosobeti nachire asore karatiga ake nasome comment kabo favor. Mkuna picha ya huyo msichana tumuone kosi ume, umezapata anakaa msamaria mzuri indeed what a destiny helper. Yaani ere atagete omonto nomokonye ere nabo aroche pi amotagete nere amokonye. Okay, thank you very much. Gaki ase chinsa ntagete tokwane one word one word to conclude egere nkorero. Karibu sana Mosobeti TV. Mbuya mono, mbuya mono esimi yane yachiara aria masinini, naranyetongire aria ake bono, Okay. nagokire enchera risiba gwarakwanera amang'ana amaya, amang'ana amatoereru, but ase narataka ko gokora kwerende gosaria, ataka gosega esegi, tokogenda osege esegi obande aro, ogoraitwe bobe. Egento kere ororo ekenene, naende naboreti riswali naki if at all, if we could have analyzed, totebe naki what is the mistake of a man, what is the mistake of this woman, nka ntwanyora richibu rigiya naende ritoereru kabisa. But all in all, mimi nimeshukuru vile mmepatia na advices, iko nzuri, iko sawa. Ile kitu ambayo nitamalizia kusema ni you should have trust in one another. Only that. Mkiaminiana tu hivi, you can go far. You can go very, very, very far and involve Aye both mosobe parties. ting'ai nataka gosarika kwarantebia timbasa korara ne chitang'utang'u. Ase nare gwatiana ng'a Nyasaye mangobwatana na enyomba eyio nyarore Ai yonsi ai egetendera nkogora epetroli anseri anseri ng'a bono abwo nseriri nkogora epetroli ekante engima nkorete kwerete egari nteneni omochando Nyasaye gosamba omochie omogima. you Hmm? can't you can't do that Ati as ati a I wise can't woman I can't Ai ai as a ai ai wise inche woman ngosamba pi tingotiga are mokungu onde ache ko ache ko ache koikaransa ebigeri ebi iga buna bono mbutete iga alafu imanye konyora omokungu onde gaikaransete are comfortably akoruga nyasaye nkonda ndabasamba na ebiburugo riko abwo ase bakoruga ekiane ah gekoba enchera police ora case. enchera Aye oraiti omokungu. Chinguru echi ng'ai okorusia chinsa echio ogokorera ayio onsi gosika nkore Ngokunyora aye obwati ni obwati ni heart attack, aye heart failure, heart broken bionsi bigocha thank amo rimo. God eyio tingekoranswa noroche Bionsi ekingekoranswa bigotangera. Okora mono gaki ekingekoranswa abana baminto tiga tokorera abwo gaki Tiga botuko tokore obeete gaki torare. abwo morare buya Risibe Waro na Mondesta nkonye subscription yaino iga eyemo ibere isato tokina niga bonsi na bari bara just comment section please let's support one another search Mosobeti TV abu Facebook sorry YouTube tuma subscription yabo ng'a subscribe nonye ebell ring eri nyebeke on tokonyane gaki thank you so much for the show I love you all Sawa. tukutane kesho Love you too. Thank you. Obotuko Rispa obuya. naye naye kwana gwakori kamwaria iga orarie Modesta. Inche nare egento nare komenta naki eke ngobatebia naki inche inche tingi I thank God ati ataki teri korambwata iga ntarakorera omonto egento ekombwata king king kero naikire prison nkoekoba inche bieka because tindochi go tindochi gose nindemereri ndoche ng'a bono antangete omosacha agontanga ng'a bono tori gokuna mokane abwo mwane. Indakore by the way let me tell you aba abasubati aba sometimes omogosacha ekero agacha bwogo kore no yaani komaete kobwata yaani assurance ng'a nabo okomenya tiga ko tiga korundoka tu buna omonto otwereire kwarorire Ekero namenyire inche omanyete na bono ekero aye onye kwanyuomire namenyire naende nimbiarete abana iga abwo bane batano, Nyasaye tori gonsukia, aye norete abakungu bande abwo bagocha ogende gochia aria obasukie obagachere ase okobagacha lakini mwane togotacha as long as inde moyo. Lakini onye kimbwate gose na omwana oyomo, alafu gwachakire komerera amagunchara anse aye tata ng'ai toraikane? Ase Abwo taiyo. ntogoikania are. So, tiga kominyoka, tinkominyoka inche kwagacha, ntaratwara assurance ng'a nkomenya ande omochie oyo. Oyio bono onye okorete igo, I'm sorry baba, torabutorwe magoko, irana naende kora egasi lakini omanye os gwa scratchire omogongo. Genda, okurugute ogoto, onyore richibu. Kari omotindi riso? Okay. Tari botindi yaya nonya nabo onde igo. Okay. Ya, ya, ya. Ogomanya. Okay, Modesta. Ah, rispa yakwana onsia. Bono rende nyaroke eyio ya minto, bono ororire amagoso ase are naende kabere, tairanerera. Nonye nintwe twalaneti from our mistakes, egento goteba ng'a obwanchani mboro inche naye korora gento gekorokwa bwanchani. You can cheat, you can do anything, I love you, I do what, when I see you my heart beats lakini ukijua kwa roho yako hakuna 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 eh, there is no love actually. Aye, love is Hakuna not a mapenzi. crime, but think, tobasa kobeka omotwe enyonko ime, love is not a crime, nabo ogwancha omonto, nabo okomogombi, nabo okomokorera everything you want, if possible. Aye, aye kukurukuntu ntaberia Oh. nyaroke iga ki Eh. eh, when you love someone dearly and eh, abaiseke abange Sana sana ekero kwanchire omonto okomwancha nengoro yao yonsi. So when you do things, they say love is blind. Ogokora ebinto komia Blind mete for torochi ng'aki inkorarora ogokora. obo blind obwo korwa ase are, nere arang'a appreciate ndamanya ng'a nang'a appreciateti ninkwere amagoko aye, nang'a Bono gaki appreciateti mm? ogaringia akatumbukia kama chinsaga chibekire enderema chikabekwa omongo ne esukari. Okay. Okay. Eh, gwaro tusabere. Tusabere tokore. Aki, okay, tosabe. Omochenu Tata Nyasaye, twachire ase ore mambia bono, togokoirania mbuya mono, naende mbuya mono ase eng'encho gwatorendire korwa mambia enga entambe mpaka chinsa echi. Gochia gotimoka tore mambia bono, nasabire otorende, otorae mpaka ekero toraumerane naende rituko rinde. Abaminto bare ase chigasi, nasabire oboremero bwao mbobore ase bare, ne chifamiri chiaito otorendere, nigo otoe omorembe na obwanchani ase chinyomba chiaito na ase abana baito omonyamabera amange. Tata rigereria abwo bagochia gosoka bono mambia kwerigeria, obarende na amanyinga ago amachenu naende obainyorie ring'ana riago botambe. Toe chisemi na obong'aini bikorwa ase ore. Chinyomba chiabunekire chia omorembe na obwanchani. Aye n'Omonene bw'Emeganda, nakoiraneirie mbuya mono ase kera ring'ana. Mbuya mono ase engencho otoete omorembe na obwanchani, naende otoete afya engiya. Na baria barwarete bare ebitanda bia omonyagitari ne chinyomba, bonsi barorere amaabera obabwenie ase erieta ria Yeso Kristo omonyamaabera amange. Tata boigo abasirerigwe na abamwabo, obae oboremu bw'eseene ase chinkoro chiabo. Namanyire ng'a nokora ayio onsi, nasabire na kwegena ase erieta ria Yeso Kristo, oyore omotwe nasabire na kwegena. Amen. Amen. And may the grace of our Of Lord our Lord Jesus Christ, and the love of God God, and and the fellowship of the Holy be with us now and and forevermore. forevermore. Amen. Amen. Shalom, shalom. Bye bye. Shalom. Thank you for joining Kisii Hot TV. Tupatane tena leo kuanzia mwendo wa saa nne. Nashukuru sana. Goodbye, good night. Bye bye. I love you all. Bye. Thank you. Bye. Mkae na siku njema, usiku mwema, asubuhi njema, jioni njema. Tupatane tena leo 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 mwendo wa saa nne. Mimi ni Dennis Nyaputo hadi maarufu kwa Kurikuntu. Bye bye, good night. Siku nyingi hadi majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bye.